Turutum. Tara, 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 tara. Enongo timinete ntsena ku bela awara ya 12 nhlekani mingiselo Munghana Lona FM na ku hlanganisa kwalomu ka yingisela xitichi lexi ri koho namuntlha i Ravumbirhi, siku hi leriya ra vukhumenhungu ra n'hweti liya ya Khotavuxika, lembe ra 2024. Mina ni khalanga Pat Mathebula i warismati wa jimu wa xitlhangu maxingiritano wa xichachana makuna lawa ndandadzi mingiselo me ha ku amukela kwalomu ka yingisela xitichi lexi ri koho nga va kho yingisela uri la Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo na u yi kuma o streaming ya Munghana Lona FM co za. Nakona ku humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa, hi bulana na wena ku fika kwele ka awara ya 2 nhlekani lowu. Timhaka ti tele mingiselo wa mehe, ti katsa timhaka leti hi nga ta va kha hi bula na Professor Mafemane Risenga na va Contralesa, havumbirhi ka voho hi bula hi languteka timhaka ta ngoma ka awara leyi. Kasi ke loko hi vuya le ka mahungu ya misava ya awara ya 1, hi laha hi nga ta va kha hi twa timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ku tikhomini na leti kumbexani vinyi va toho va nga hetelela ku va tlhaveka loko hi ta sungula ku va tlhava, hi ku ku na tin'wani timhaka ti nga tisiwa hi miyingiseri laha a nge ri i lava hi vulavula hi toho, kambe sweswo hinkwaswo ni ta ku byela miyingiseri wa mehe ku hi ta va hi kha hi swi endlisa ku yini sweswo loko hi ta va hi kandziye la. Ephalavurwa, Hoedspruit, Gravelotte na le Acornhoek. Hi swin'we eka 92.0 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. A va ti hi twa ku hi vona ku decision a let's hope a va fana ximanga sweswi a va swi tivi va ta dya masi kumbe va ta dya nyama. The option is there. The political party ti yimini ti ya ti ya clear. They are clear. A va fani, a va fani na ximanga, a va fani na ximanga ku va ta dya yini? I ximanga se ku va ta dya masi kumbe va ta dya nyama. Hinkwaswo le tafuleni swi tshamile. Hinkwaswo i fresh futhi. No khensa va va vaakatiko va South Africa loko va vhotile. Hey, hi dilinyana arrogant leti. Khensi swinene mkhulu. Ni ve twini with the akhetsa. Ve ri xi le ku tifileni ximanga a xi swi tivi ku xi ta kuma masi kumbe xi nga dya nyama. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Ku languteriwa hi mahlongati ku i vamani va nga ta va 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 premier, va nga ta va va MEC a Limpopo ne, a Limpopo. Ku languteriwile ku xandla xa mutshamaxitulu wa nhlangano wa makomunisi a Limpopo, premier wa xifundzankulu xa Limpopo Dokodela Phophi Ramathuba, va ri yini hi ku langutela kumbe hi timhaka ta lava va nga ta va pfuna ka ka M ka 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 hofisi ya voho va nga ta va va ri ti MEC. Se leswiwani swi hi hlwerisa na ku a hi fanele ka hi bula na va na va ndzawulo ya timhaka ta mintirho ya vaaki na magondzo na miako kumbe switirhisiwa, kambe a hi koti ku bula na vona. A ni tivi ku swi nga va swi khumbana na ku a hi se swi twa ku MEC ku ta va ku ri mani, a ni tivi. Ku te muyingiseri la a nge ri wa vilerisiwa hi leswiya swa ti-rumble strips ti nga vekeriwa laya a a Moketsi, e-e, a ka Sekgopo. Leswiya n'wina mi nge i grr grr, ti-rumble strips letiya va vilela hi to, ti le ku va tshoveleni timovha. Hi ku na loyi a nga teka xiboho xa ku ti vekiwa a hi ta lava ku n'wi tiva ku i mani. Kambe hi ku ya hi muhumelerisi va ri tatana Witness Tiva lava va humaka ka ndzawulo liya ya timhaka ta mintirho ya vaaki ve ri hi i patu ra ka Sanral. Ene Sanral yi nge endli patu a Limpopo yi nga hinangi hi kona ka ndzawulo ya vona. Handle ka loko ku ri ku cooperative governance leyi hi byeriwaka yoho a hi yona. Ku nge ku endleka swilo va ku hi ya ka masipala wa Lethaba va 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 nga khumbi va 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 district, va nga khumbi va va province, a swi koteki. Loko ku ri ku swi endlekile a va tivi nchumu hi ti-rumble strips letiya va va ndzawulo liya ya va Witness Tiva, swi vula ku timhaka ta cooperative governance a ti tirhi. Hikuva vanhu va le ku vileleni. Ene loko mo languta ti-rumble strips ti tirha kahle ku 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 lemukisa ku i ta ku na khombo la ya kona kumbe i ta languteriwa ku yima. Mara ti-dashboard ti le ku weni laya hi mhaka ya ku loko i suka ka stop sign i vhe yi sukela henhla ka rumble strip a hi swona. Na loko kumbexana va nga lolohangi ke va ti tsemile. Loko u suka ka stop sign ku nga vi ku ri na rumble strip. Hi ku na loko ri ku wa tsutsuma i ta tsutsuma njhani i kha i suka ka stop sign. Kambe a va ndlangi swona ti yo tsariwa laya ti tala. Loko hi va vutisa van'wani kwalomu hi hlanganaka na vona kwalomu hi hi fambaka va ri ha i mhaka ya ku a ku ri na tinghozi ama ama lahaya ndhawini liya vanhu a va tlumbiwa. Ene ma swi tiva ku swivangelo swa ku va tlumbiwa i mhaka yini? I mhaka ku va tsemekanya va suka hala ka silence va ya hala. Hi le byaleni. A mi veki milawu ivi mi vona ku milawu ya landzeleriwa. Phela leswiya mi yo hisa mi yo hisa yindlu mi kha mi lava kondlo. Hi ku timovha ta vanhu ti le ku tshovekeni. Un'wana va va swi vitana yini tikhalipha swi le ku tshovekeni. Hambi wo hindza hi movha yintshwa wo wa yi twa ku ha loko wo hindza hi yo ka nharhu la hi makumu. Se n'we mi tirhanaka na swoho swi lulamiseni. Ha mi kombela tatana tiva lava ni lava va tirhaka swoho va kota ku tirha va hi pfuna ku hi kota ku tiva ku hikokwalaho ka yini ku vekeriwe swilo leswiya na ku i swa xitandadi xa kona na na ku ka swikhopo ku hambana kwihi na le muketsi ku hambana kwihi na le ve ri le kwihi la a vutlokwa hikokwalaho ka yini loko ku ri ku patu lera ra va xanisa mi nga va vekelangi xo tlula mi vekela na tidrata se yi langutini yaleyo eh famba mi ya tirha hi yona eh ai vayingiseri na yin'wana muyingiseri a nga ta na yona hi leyi ya ku timhaka ta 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 leswi nge le ku endlekeni hi timhaka ta mimbuyelo na timhaka ta eh ta ta vandla ro fana na MK ri nge ri eh kuza ri ri nge eh, ANC hi yo yi yi onhini ku va yi yi kha yi teke kumbe yi tirhisana na DA a nge khalanga va byeleni ku a hi ANC yi ndlaku ku ku tirhiwa na DA hi voho va MK va ndlaku ku ANC yi tirha na DA hi ku mukhalabye ve ra va nga kumeki loko ku fanele ku vulavuriwa loko va kumeka va ku hayi a ku suki wun'wana ka ANC a hi tivi a hi mi twaneni n'we mi khumbeka ka ka yo vandla leri kambe ni la ku vulavula na n'we mi vulavula ku ririmi leri ne a ni kha ni vona eh, tatana Mandla Ndlovu eh premier wa xifundza xa Mpumalanga rito ro sungula sungula leri va nga ri vula loko va ve premier loko va ha ku heta ku hlambanyisiwa hi swona ku hlambanyisiwa kumbe ku hlambanyisa ya ku hlambanyiwa eyi ha eh ni pfuneni rito rero loko va ha ku heta ku hlambanyisiwa ku va premier rito ro sungula leri va nga ri vula i ra Xitsonga va ku avuxeni ani se na mi kombela va ka hina na mi kombela ku hi ku nala wa wa rixaka leri hi hina vinyi ku nga tlhi ku rhanga n'wina ku va n'wehe mu n'wi mu n'wi tlhavetelaka e a ni ri a nga soriwi loko ri swin'wana swi nga ri ku fambeni a ni vuli swona hina hi ngheni kwalano hina hi vula ku minkarhi ya ku tala loyi a xanisekaka ka ka rixaka ra ka hina i wa ka hina hambi kwala Limpopo a hi ri na vona MEC Bioscope Makamba hileswaku a ku ta fanele ku xitsanana xitsanana ku va voho va va ku mahungwini ngopfungopfu loko hi ri ka nongonoko wa lowu va hlaseriwa hi hina va rixaka leri a hi va seketeli yini eh ku na va khensani le a Mpumalanga MEC MEC ni rivele ku MEC wa yini ku na va mm, mhani sasekani mhani sasekani kasi n'wi Jeanette a ni nga swi tivi eh, eh na vo i i MEC ivi ku va na premier a hi va seketeli hikuva Limpopo ni n'waxemu a mi ri na wun'we o kumbe vambirhi eh tinyungubyiseni va ri va ka n'we loko va nga tirhi swona mi va komba ku a mi tirhi swona kambe tinyungubyiseni ku nga tlhi ku va n'we mi sungula ku va hlasela ma yi vo mhaka kona kambe a hi tweneni ni vulavuri swi enerile ni ya 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula professor risenga hi bula na vona hi hafu ku pela awara ya ya khumembirhi ivi hi tlhe hi hi bula na mm, eh, na na va contralesa hi ndlela yeleyo timhaka leti ta xibamu ta ti khumbaku eh, murhangeri wa economic freedom fighters eh, na murindzi wa yehe ta ha ya mahlweni a eastern cape hey hayi leswaku swi swa nawu a swi heli eh swi swa nawu a swi heli kambe hi ku timingiselo me 0860002543 nongonoko i afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. A hi hetisele wun'wana wa ha ku famba sweswi i ri hayi mina na kanakana ku za swi ndliwa tolo i mhaka ya ku hani se tolo a ku ri exactly ku ku sele masiku ya 14 ku ku ya nhlawuriweni a hi swa tivhoti. Hawu phela nkingha ya kona ku a hi languti calendar ku ku vhotiwa rini ho tirha hi nghene 5 years na 5 years ri ku tirheni, se hi nge stop sweswi ku tirha, hi nga ha tirhi ku se hi ha vhoti, hi ta qhubeka until 29. In fact, even after va nga si hlawula yin'wana cabinet, u ta hi vona na wo hi vita kwalaho ku he ta u ta vulavula hi ta health, ku ve se hi hlawuriwile, mara ku ve se ku khetiwile, mara government u ri karhi u famba. Loko hi hete tliliniki sweswi ku ve mundzuku ha vhota, hi pfula namuntlha. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. 0860002543 wo sungula hi loyi nhlekani. Kuthetha. Papa. Minjhani? Hi pfukile, n'wina minjhani? Ina, ni misa hi. E ani loko ni ya FNB amiti. Ni kombela love back. A swi koteki. Mpfukile mati. E vatomi Ndlovu, mi ri yin'we. Ni hlayisekile, ni kona, ni kwala ximutanini xa mina laha Angel Court. A khensa. Eh, ya ri mafidzi mina comrade le ku wiseni. Vutati ni vula ni nga ti pfinyingi, ni khensa mfumo wa hina wa loko va vone va ANC leswi va nga swi endla loko a swi endliwe malembe ndzhaku, munhu a fanele a kuma promotion hi kusuka ka ntirho lowu a tirha eka wona. A ni la ku ngopfu ngopfu base kwala Limpopo. Pope Ramathuba mina ni n'wi vonile a ni yingisela Munghana Lonene siku na siku, wa gingirika mani luya, a ya hansi ni le henhla, a famba swibedhlele. So sweswinyana loko munhu wo tani va ku nyika xitulu xa vu-premier, hi ba mandla hi vuyelela i mintirho ya yena, wo deserve xitulu lexiya. Mani lava a va gingirika ngopfu ka position leyi a va ri ka yona, so ka leyiwa ni vula ni nga ti pfinyingi ku va tiva hinkwaswo swa le migangeni, va ta famba va endla same na hala ka Gajeni hale ka hina hale Mpumalanga, na vona va khome laya kumbe va suka lava va tirha, i vanhu lava tirhaka. Hi leswi mfumo lowu wa hina a wu fanele khale na khale a wu endla swona, tani ku tiministara letiwa to hoxiwa tin'wana hi nga ti tivi ku a yi ri ka department yini, a yi endla yini, yi dume hi yini. So lava vambirhi lavawani ni katsa ku yimela Limpopo na Mpumalanga, ni va khensisa ngopfu. Phete swi ni tsakise ngopfu leswi nga swi endla, se na vona ku enge mfumo lowuwani wu ta ku tirheni. Kova ku tirheni. Kova swa hlupha loko swi vuriwa hi Ndlovu, a kha a vula Ndlovu ku hambi swi nga va swi ri swa ku hi mpela mpela va ta tirha, kumbe hi mhaka ya ku xivongo xa hina xi nga duma na. A xivongo mina na ha tlhelela Joni ni ya titirhela na a ni ta vhela loko ni ta tshama kwala, va ta ni nyika thendara kumbe va ta ni nyika position, mara na ha tlhelela Joni ku tirheni loko n'hweti yi hela. Hi le no tsakisiwa hi leswi va nga swi endlisa xiswona, ngopfungopfu ka dokodela Phophi Ramathuba. A ku na loyi a nga n'wi tiveki mani loyi, na n'wina ma va tiva botret va mbala na hoborolo, va tirha mani lavana. Nemetweni. Hi vulavula hi leswi nga tsariwa, swi vonakala ka un'wana na un'wana. A khensa. Khensa mina botret. Inkomo. 0860 002543 i 22 timinete ntsena yi bele awara ya 12, nakona ku ya Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Un'wana mingiseri loyi, nhlekani. Hello. Aye papa. Minjhani Botek? Hi pfukeni, minjhani? Hi pfukini. A khensa. Na xikala vito la Johannesburg, ne? Aye papa. Ni ve concerned ngopfu, ku na mhaka yi nga ku twaka le na Kremetart Botek. Ya tiyindlu ta ka Public Works. Ti le ku hijackweni, leswi ti-flat ta Joni ta hijackiwaka swona, ne? Ku fika vanhu va fika va ku va xave tiyindlu letiya. Va ta na mapapila mo karhi na swilipi lipi na ti-invoice, ne? Va mi nyika notice va ku 15 days wa huma la ka yindlu leyi hi xavile. Tiyindlu ta ka Public Works leti vanhu va nga ku ti-rent, a ni tivi hambi ma swi tiva, ku na tiyindlu ta Public Works ta Kremetart i ti-rent to buy ka vatirhela mfumo. Ni byele lava va va susaka, va va susa va ku yini? Va ku va ti xavini, va va kombanyana paperwork nyana yin'wana, a va swi twisisi ku i paperwork ya mampela kumbe njhani. Loko va ya ka Public Works va kuma ku tiyindlu ta ha vitana Public Works, agreement ya vona na Public Works ya ha ri valid, na ti-social lease agreement hinkwaswo ha ri valid, mara vanhu lava va claima ku vo va xavini ka Public Works. Se hi kombela ku mi investigatela yaleyo. No, a ku na a ku na a ku na nchumu xo investigate xikalaviti ku investigate wa yini kwalano hi ku swi sweswo swi le swi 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 le rivaleni ku ya hi leswi mi nge le ku swi hlamuseriseni xiswona lexi endlekaka hi lexi loko ku ve va ku munhu i fika a tlhakisa yindlu ku ve a nga na mpfumelelo hikokwalaho ka yini va nga yi ka public works loko va ya ka public works va hikokwalaho ka yini va public works va va nga teki munhu yaloyi a a a nge le ku xanisiweni na muxanisi va va pfulela nandzu hi ku swa pfuleriwa nandzu sweswo that's why ni ku botfet zamani ku yi landzelerisa mi ta kuma mina ni ya landzelela yini ni byeleni va chava na maphorisa va chava landzelerisani mhaka yeleyo va chava i mhaka yi ni nga ku endlekeni kilomitata ni vulavula five houses vanhu va humesiwile ene va targeta tindlu ta vavasati E-e mara ni vula ku n'wina sweswi mi nge ni landzelerisa mi vula ku landzelerisa yini no mi ni ni mi nyika hi xijournalist a ni swi tivi ku ni ta ku ni mi nyika yini ni mi nyika lead mina i lead yeleyo ni sure hi timhaka leti ni ti vulavulaka ni voni na evidence it's a very big thing xa ku humeleleni laha Cremidata na ti-leader ta ka public works na vayisa lava va va group ya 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 vo hijaka tiyindlu swi le ku endlekeni tiyindlu va le ku hlongoliweni vanhu na vanhu va tlhela handle ni mi twini ni mi twini botete swona inko inkombo to mina eh ver ver ni ni lavisisa eh yi lavisisiwa lava va lavisisaka kahle va nga ka xiyimo xa kahle i ti eh investigative journalist se mina ni yena masivo hi yo mhaka ni vulaka ku mina loko se ni ya yi lavisisa ni ya yi lavisisa ni ku yini n'we mi vurini mhaka hi yeleyo swi vula ku swiyenge leswi khumbekaka hi swo swi fanele swi tirha swiyenge swa kona ku nga yini ku nga public works na xiphorisa loko vanhu va fika va ku humesa mutini wa wena a ni yi pfula nandzu hi ku muti wa wena a swi byi swi lava rediyo swi byi swi lava nchumu pfula nandzu se xiphiqo ku nga va ku ri yini swi nga va ku vula ku maphorisa a va ndli nchumu n'we mi ri yini 0860 002543 n'wana mingiselelo nhleka ahe papa Mpfukile. hi pfukile hi ngo vona buti Mpfukile. a khensa Eh, hayi. Hi vone ti-holiday tshinela ku hala Giyani ka ha ri hi mo hi ya dya nyana ximbana xexi nga xi saver nyana kaya. Eh, Botfete ni le ni le Giyani sweswi ni vulavulaka. Ni hindze hi le dan'wini. Hayi ni vone patu leriyani mani a ni swi twisisi hambi ku a ku ndleka yini lana hambi a vo ringeta ku la ta ri onha worse hi ku vo lunghisa kumbe a vo ringetelela ku ri nga ha fambeki hi ku eyi lani Godfred na n'we loko mo hindza laha mi ta ni byela siku rin'wanyana ku ya a ku fambeki total a dan'wini mi vula kwihi ku na madamu yo tala mi vula ku a swi tekile freedom eh oh ya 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 no no eh, ni ni hundze hi kona na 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 hi mugqivela walowu eh hayi eh laya ri patu leriyani swi tivi ku le ku ndlekeni ka yini na mina leswi va rilaka hi swona ka sikhobo hayi nga rila hi swona ni le dan'wini leriyani ku hayi khona mata ku botset mata ku loko ni languta a hi na problem ya ku endleriwa swilo swa ku swa ku save vutomi ka ti-motorist na na ti-pedestrian yeah mara loko hi swi endla swilo leswiwani a hi swi endleni taking into consideration ya ku ri vanhu lava dirayivhaka timovha timovha ta onhaka ku na tihambu tin'wanyana ta la ka ka mavuza laniwani yo votpet awa mani a ka ha ri hampu i ntshava ku ri loko movha loko ko va na mistake ya ku movha u nga yi vonanga u fika u nghena hampu liya swi vula ku movha ya wena is beyond a e ka ha ri ka mavuza laya kumbe se hi le ka ndengeza loko laha ku nga na akusuhi na le tliliniki mbula tona eh, mos kona kwalani kona kwalani kona kwalani ka ndengeza e kwala tliliniki kwala tihampu leti nga laha kusuka laha ku ya le hawa vanhu va xikwembu a hi endleni tihampu ta kahle ku na loko munhu o tshuka a yi khandziya a nga yi voni kumbe a nga yi tivi ku i miyeni a nga fayekeli hi movha a yi khandziyi ivi movha yi tlhe yi kota ku sala ya ha famba laha ni phela intshava a wa ha yindzi kahle kahle na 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 ku nga yi vona mingiseri wa mina lexin'wana xi ni tsakisaka sweswi mi swi vulaka i ku loko mo languta vanhu lava swi ndlaka ne loko a ni nga ri ka xiyanimoya a ni ta vula vito rin'wana kambe ni nge vuli hi ku ni le ka xiyanimoya kambe vanhu lava swi ndlaka va tikomba va nga swi twisisi ku va ndla yini hi ku matsundzuka ka mbhokota tindliwini ti tlhela ti susiwa ti tlhela ti susiwa tolweni a ni ri ka mbhokota ni ye ni hindze hi kwahala ni languta ni kuma ku ku tihariwini tihampu letiya ku sele yin'we ku ku sele yin'we ku na yin'wana yi ri le henhla leyi nga tshama yi dlaya mihisa yin'wanyana ku vava ngopfu a nga yi tivi loko a hindza a ya le a yi nga ri kona loko a vuya a tshama tsanini mihisa loyi wa mulungu mm. loko a vuya a kuma ku ku na hampu leya yi n'wi ba yi vhe yi n'wi helela kwala hampu vona ni luza vutomi mhaka ya hampu phela n'we mi ri mi la ta save vutomi bya vanhu bya ti-pedestrian mara se a ma ha save vutomi ntsena mi dlaya bya ti-motorist ma swi vona ku mi la ta mi la lero mi la ta ndla rhongo plus rhongo yi va yi va yi va gwaju hayi a swi koteki a swi tshamisekanga vanhu loko va endla swilo botbet a va endleli lero Ma tiva vanhu a va a va vi na rirhandzu ra ntirho lowu va wu tirhaka. Va wu endla hi ku hetiseka to an extent ya ku ri loko ni endla xilo lexiwani ni ndlela community ku yi va safe na ti-motorist va va safe. Mara ni nga rivali ku vula leswa Botset ni kombela ku swi vula ni nga swi piningi ni kombela ku hoyozela mhani Phophi Ramathuba aka xikhundla lexi va nga ka xona. Mhani lava i munhu wa migingiriko, ha va rhandza swinene. A va yi mahlweni va tirhela tiko ra hina ra Limpopo. Hina me loko ni va languta ni va vona as a president ya Limpopo. So a va hi tirheli, sweswi a va hi tirhela. Hi ya mahlweni loko hi va lava hi kume va kumeka then va kota ku hi nyika switshunxo. Kumbexana na mati na project ya mati ya Giyani a yi ta hela. Ni mi twile buti. Dankie buti. Inkomu. I mhaka yin'wana ya nkoka leyi a miyingiseri a vulavulaka hi yona ya ku ya ya lava va tekaka swiboho swa ku veka milawu leyi swa ku veka swi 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 sweswi hi ku va kwihi vatirhi lava va va khoma vanhu hi ti-speed trap swi olovile swilo leswi loko ku ri ku vanhu va tsutsuma ngopfu speed trap mi vekela speed trap lava va tsala mathikithi vanhu va ta ta va hunguti kahle mara n'wina vo lava ku vekela swilo swo olovisa mi vekela speed hump i kumbexana mi vekela ti-rumble strips mi suka mi famba swi vula yini sweswo leswo loyiwani ri swa fa swa fana hi vito ra yena aron i tirhise mathevula dp at sabc co za a ku eh nhlekani butpet la ka mhaka ya ka swikhopo eyi na mina mi ni khumbini hi twa ku vava hi mini mina ni chayela xibazani ni hundza masiku hinkwawo loko ni ya ajoni na le kaya ti-bull joint ti tshama ti chuchekini 10 minutes ya ya hela wa ha hundza ah timovha ta tshoveka impela ene futhi 10 minutes loko yi hela wa ha hundza swa ku pfuna hi ku swi vula ku le ku nonokeni vana va ha nonoki lava vo tsutsuma ku ndlela ku swilo leswiya swi nga twali swi ku prr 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 a ka famba a hi tweni ku mahungu ya awara yin'we ya tmckwini loko hi vuya hi bula na professor mafemane risenga eh mutivi hi tlhelo ra swa rihanyo hi vulavula hi timhaka leta ngoma ivi hi ta vuya hi languta na tatana na hosi mkwena kambe sweswo hinkwaswo loko hlulani fanele magayisa a hundzela Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ivi dokodela Kutsi va sama va ku, Eyi, yona yi nga va kahle kambe xiphiqo xa hina i ku, ku fika sweswiwani a hi se swi tiva ku timali ti ta fika ti huma kwihi. Ni hela kwalaho. Hi ta swi vona loko hi tlula bridge BP. Swi tele ngopfu leswi va nga byeli ku mali hi ta yi kuma kwini. Hi ta swi vona loko hi fika kwele nambyeni ku hi tlula njhani. Sweswo va nga swi nga vi na xisaka xa rhayisi BP a xi bihangi mara loko xo swekiwa wrong ku ta huma mbodza. Ku ri hi ku hi laha nga sweka a nga sweka wrong. Nawu wa NHI wu kahle BP matiko hinkwawo ma yi mo tala mo ni nga ni nga ku matiko hinkwawo. Matiko yo tala ya yi tirhisa ene ya yi tirhisa kahle. Hina swa onhaka loko ku ri hi ku musweki wa xona xisakana lexi i ta sweka mbodza. Vatirhisi va nawu lowu wa NHI loko vo ka va nga wu implement kahle wu fambelana ni tiva nyika xikombiso xa rough for an example. Yeah. I ntiyiso ku ta huma mbodza. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. A va ti twa ku hi vona ku eh, eh, decision I, I, let's hope a va fani na ximanga sweswi a va swi tivi va ta dya masi kumbe va ta dya nyama the option is there the political party ti yimile ti ya ti ya clear a va fani a va fani na ximanga a va fani na ximanga ku va ta dya yini i ximanga se ku va ta dya masi kumbe va ta dya nyama hinkwaswo le tafuleni swi tamile hinkwaswo fresh futhi no khensa va va vaakatiko va South Africa loko va vhotile hey hi dilinyana arrogant leyi khensi swinene mkhulu ni mi twini vhoti ya khensa Ve ri xi le ku tifileni ximanga a xi swi tivi ku xi ta kuma masi kumbe xi nga dya nyama. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi sweswo miyingiselo munghana lona fm makomba ndlela eh, a hi ku twi miyingiselo mina 0860002543 eh, wena u angula u ku yini ke eh, a hi ku twi ku n'wangulo wa wena wu ri yini eh hi timhaka tihi kumbe tihi leti u nga vaka u ri na tona kambe sweswi a hi sunguleni hi lunghisa leyi hi nga ka yona laha leyi hi nga ka yona laha sweswi i timhaka ta ngoma ku na swivika kwihi mi fambe gondzo rihi ku ze namuntlha me ni mi vitana tanihi mutivi hi tlhelo ra timhaka ta swa rihanyo okay eh mina ni Sam Risenga eh ni huma ka xihosana kaya eka Mdavula eh ni dyondzele swa vudokodela ni tokota ni za ni va leswi va nge i pediatric pulmonologist. swa ku ri i mavabyi ya swihlangi ngopfungopfu lama mahahu so ni specialize hi swona. Ni tlhela futhi ni va ni tirha hinkwako kwako, mara loko sungula medical school leya University of Limpopo, ku va mina director wa medical school ku fikela lembe leri nga hela loko se ku teka Professor Xisana Baloyi. Ya. In short, hi leswi nga xiswona. Oh, ler mara tolo ni mi vonini a mi ri hava xilo lexiya xa stethoscope, kasi a xi vuli ku kun'wana na kun'wana laha mi va ku mi ri kona mi fanele mi va mi xi vekela ko tani mi xi gatlini? A swi la pfuna, swi tirhisiwa ntsena loko munhu a ri ku tshunguleni ka vanhu. Otherwise wonge wo vhenya loko u famba u rhwale u hakare stethoscope. A ni yi voni ya va vona kwalomu kun'wana va kha va van'wana va kha va kombisa ku vilela, van'wana va kha va endla yini, va swi vekerile. A hi kumbexani nawu wu ri a wu hambani na xona. A wu hambani na xona, swi tirhisa ntsena na kwale a consulting room. A hi tlheleleni ka mhaka leyi nga mi rhambela yona, dokodela. Mi te ri mi twe ku vava ngopfu loko ku vulavuriwa hi timhaka ta ku vana va tlhakisiwa va yisiwa engomeni. Mi, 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 ka ntokoto wa n'we, leswi xi endlaka ku mbilu ya n'we yi vava loko mi twa ku ku na maendlelo lamawani i yini? Okay, xo sungula i ku ri vana vhele ku na children's right, va na ti-rights to ri va hlawula leswi va swi lavaka kumbe leswi va nga swi laveki. Kambe loko swi ta ka mhaka ya ngomeni, swi a swi lavi ku ri va tlhakisiwa kunene, hi mhaka yo ri ku na khombo minkarhi yin'wanyana. Ku na swo mavabyi ya byo hlayanyana lava vana va nga ku va va na wona, lama nga ku langutisana na ku vutomi bya vona byi va enghozini. Hi ku xo sungula, loko munhu a ya ngomeni vhele ku na loko se a yimbisiwa, swi lava ku ri munhu a endlaka swona a tiva, a tirha hi vukheta. Xo sungula no lava ku vanhu va ta twisisa ku ri why ni hi vulavula hi leswiwani na leswiwani. Loko munhu a yimbisiwa, ku na loko no lese no tsema piece ya nasalani kumbe ni mi tsemanyana xikhumbanyana, ku ta huma ngati. Loko ngati liya huma ivi yi stopa hi yoxe, hi mhaka ku ri ku na endzeni ka ngati ku ri leswi ti-platelets swi ya swi ya pfalanyana lahaya ku ri ngati yi nga ha humi, ku se ku na leswi ti-clotting factors swi pfala ku ri yi nga humi. So ku na van'wanyani va velekiwaku va nga swi koti ku ri ngati ya vona yi tiya loko yi lansaleniwe, yi tsemiwile, part ya yona ya munhu yi tsemiwile. Se xo sungula ku na vuvabyi lebyi nge hemophilia, lebyi byi nga vuvabyi lebyi byo ri loko wo za u tsema munhu, a byi yimi, ngati a yimi, yi huma za a lova, unless a kuma ku pfuneka hi ku hatlisa. That is why na loko ku endliwa ti-operation, vana vo fana na valavo va rhanga va tlhela va cheriwa leswi nge ti-clotting factors, ku endlela ku ri a kota ku ri a nga bleed ngopfu. Se ivi futhi ku tlhela ku va na problem ya yo ri loko o ka nga yangi exibedhlele a kamberiwa, a chekiwa ku ri u kahle, ku na mavabyi yo hambanahambana. Ku na va nga na mavabyi yo ri miri wu tsandzeka ku ti vhikela eka natural infection, aka ti-germs na ti-viruses. Se ke ma hlayahlayanyana mavabyi ya kona. Van'wanyani mi kuma ku ri maybe va na cancer ya ngati, laha swi endla ku ri miri wu nga koti ku ti vhikela loko a khomiwa hi infection. Van'wani va na ti-TB, ti-HIV, ti-diabetes, swi fana sweswiya. Se loko wo n'wi teka munhu ntsena a nga zanga a ya kamberiwa, va vona ku ri impela swa ku a nga kota ku withstand swo fana na sweswo, a swi kahle. Naswona swin'wana futhi ku na leswi va nge informed consent, hi ku ri munhu u fanele a nyika, kumbe vatswari va ya n'wana luya kumbe yena n'winyi a nyika consent wa ku ri wa pfumela ku ri ku mhaka leyi yi endliwa, hi mhaka yo ri ene u va informed, swi va ku ri u va a hlamuseriwile ku ri swa humelela ku ri ku humelela 1 2 3 loko u yili ku ya yimba, ku ya ta a kha swi tiva, hi mhaka yo ri masiku lamawani ngopfungopfu na swi tiva a ni vhele ku na hi nawu lasani va swi fana swi hamba swi jika hi le ka ti ka contralesa ka tihosi, swi jika swi ya va kuma permission na le ka swibedhlele na yini na yini. Ni twe Ndhavezitha Dabula nampundzu va kha va hlamusela vhele ku ri ku na Na santi ngoma leti nga registeriwa na to va nga kumeki mpfumelelo ku ri vanhu va nga swi vona aka nasanani aka government gazette, swo fana na sweswiya. Se loko swi nga endliwangi leswiya, munhu wo n'wi kuma njhe? Swa endleka loko fika le a fika a complicate, mi kuma ku ri a wu tivi ku ri u nga endla yini handle ku ri u tlule nawu. Xin'wana xa swona hi ku ri masiku lamawani phela vanhu va tiva timhaka ta vona, va kota ku ri va nga ku nasanani, va nga ku suwa swinene vutomi bya munhu luya. Mi kuma ku ri nasanani u ta se u tirhela vona vutomi bya wena hinkwabyo hi mhaka ya sweswo. Se loko kasi swi fambe kahle na kwale na ngoma hikwale yi vekiwe kahle, swi lava vhela ku ri na cooperation between government, health department ya health na ya CoGHSTA, vele yona yi nga involved na swa tingoma, ku tlhela ku tirhiwa kahle, ku va na working relationship exikarhi ka swibedhlele, titliliniki na vasanani na vadokodela. Kahle kahle, loko ku ya hi mina, a swi ta lava leswo ri ku va ku ri ku va na dokodela loyi a pfaku a ya le a ya vona ku ri swi famba njhani swilo, ku ri loko ku ri na swilo swo karata a hatla swi pick up, ku ri vana va lava kuma ku pfuneka either kona kwale a ngomeni kumbe a ya xibedhlele. Se swo fana na nasanani muhlotolo, mize munhu ni vutisanyana ku ri na ku fanele ku ya mani, dokodela wa njhani loyi a nga ya ngomeni kumbe loyi a nga ya ngomeni yo? Mina ni ku well, khale ka hina almost everybody a ya ngomeni, na mina ni yile vito ra bya le vusweni va ku hi mina Mafemani, ni ti thya vito ra Mafemani. Se ke masiku lamawani a hinkwavo va yaku, van'wani va va nga yanga engomeni. Ene masiku lawa loko va ya a medical school, mi languta mi ta kuma ku ku tele ngopfu vanhu va xisati, more than half ya tlilasi vanhu va xisati. So that's why a swi bohi ku ri munhu a va yile ngomeni ku ri a, as long as a ri munhu wa xinuna a kota ku ya le nasani, a nga fika a pfuna. Kasi ko laveka nhlayo yo tala, dokodela, prof, ku laveka vanhu vo tala le ku ya pfuna ku a ni moya mi ya mi swi vitana yini, kambe i ku overseer nyana, mi vona ku swi le ku fambeni kahle. A swi lava vanhu vo tala hi nga ta hi ya onheriwa ngoma, dokodela? No, a swi lavi vanhu vo tala na swi twisisa swinene, mara swi laveka ku ri ku va ku ri at least hambi a ri wun'we. A ni swi nga endleka lese yi vekiwe yi veka xikundu, no kuma ku ri kwala ka xikundu kumbe kwala Malamulele a ku na dokodela loyi a nga ya ngomeni, a swi vuli ku ri vana a va fanele va pfuniwa. Yalo wun'we a swi lavi, a swi vuli ku ri a va fanele va pfuniwa. So yalo wun'we u ta va a pfuna swinene. So i mhaka leyi a ni lava ku ri hi bula hi yona ku ri no. Se mara va pona njhani, dokodela, ku hina leswi hi tivaka so i ku loko wo zi nghena leyi ya ku luma, loko yi nga si tshama ya ku luma, ya ku luma, a wa ha vuyi, se vona va huma njhani? A mina loko na ha tirha adzanini, se ni tirha adzanini a ni ra surgery, so ti-patient ta mina van'wana van'wana a va ya va nga ya kwelewani, va ku ri no va karhateka, loko ni ya a va pfumela ku ri hi a ta ta a ta a ta tshunguriwa for 1 or 2 days, a tlhelela futhi. A swi hoxi nchumu, i swilo leswi humelelaka. Un'wana muyingiseri i ri ni vutisa timhaka ta ku tala ka mavabyi lama mi nga ni kombisa wona, yo fana na va lama ma ku ngopfungopfu ngati yi nga yimi, lama ku ma andle leriya ra ku nga ndlisa ku yini ku nga? Okay, i ku ri i one in about 200,000, 100 to 200,000, munhu un'we aka masalan 300,000 wa vanhu a va ku na yona, vanhu va xinuna. I mavabyi lama khomaka vanhu va xinuna ntsena, kambe 1% ntsena out of that number u important ngopfu, i 100% ka yena. I ntiyiso. I 100% ka yena. So a swi na mhaka ku ri hambi loko mi nga swi nga talangi ngopfu, mara swa humelela, siku swi humelelaku I'm sure swa karhata, swa hlupha emutini walowo na le ka wena u nga swi endla vhele vutomi bya wena hinkwabyo nge swi rivali. Se loko mi ka mi hetisela prof i ncini lexi mi nge a mi fambi mi nga xi vulanga ngopfungopfu loko hi ri ka nguva leyiwani um va ngopfungopfu va kha va vulavula hi timhaka leti um mi twalaka swi mi khumba swinene loko vanhu va va endla ongeti va nga swi kota no huwa hi vutomi bya vanhu ya leswi swi lavaka ku ri no a hi na sananeni tanihi vanhu a hi um twelaneni hi swi teka ku ri loko a swo humelela ka mina swilo leswiwani a ni ta swi tsakela na eh so hi swona ni before ni ni heta swi va swi tiva vanhu xin'wana ni nga rivala ku xi vula xa xa nkoka swinene eh hambi na lava va ya ku ngomeni va yisiwa hi vatswari va vona swi sayiniwile hinkwaswo i ku ri va fanele va kuma flu vaccine va tlhaveriwa eh, ku ri va nga khomiwi hi flu i mhaka yo ri vana va ya ngomeni hi minkarhi leyi ya ku timelaka swinene hi minkarhi leyi ku na ku na na flu swinene so ku na vo April May loko hi ku tiva ku ri hi ta yisa vana va hina engomeni a va yi va tlhaviwa va nga va kuma flu vaccine a ka pharmacy kumbe ka dokodela kumbe xibedhlele swo fana na sweswiya swi ta pfuna ngopfu hi mhaka ku ri handle ko swi sivela yena ku ri a khoma hi vuvabyi swi sivela ku ri na loko byi n'wi khomile a nga tluleti lavan'wanyani ku ri a ni muma ku ri va va tele vana le alasanini engomeni so loko wun'we khoma hi flu ma swi vona ka loko ka nga covid ku ri a swi tlulela vanhu njhani na sweswiwani flu flu ya ha ri kona ene ya karhata swinene yi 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 dlaya vanhu va about 11000 hi lembe a South Africa a nambara yi tsanana yeleyo ma yi vona flu yinene yi nga yi nga ri covid so eh a ni ta ku ri everybody va make sure ku ri va tlhaviwa flu vaccine vana eh April May no hi tiva ta va yisa ngomeni mara loko a swi endleka a heta ku va ya xibedhlele ivi loko va ya ngomeni va ya lahela kunene Mm, mm. Eh, eh. Hayi, no ni mi twile prof a khensa swinene nkarhi wa n'wina mani ku dya ku engeta eh hi khensile na swinene na vuyingiseri bya n'wina. Inkomo. Inkomo. I Professor Mafemani Samuel eh, Risenga lava hi bula na vona nhlekani lowu eh va kha va hi nyika eh mpfapfarhuto wa hi laha eh, swi nga na khombo wa ko eh leswi a swo fika eh, i dodombana na n'wana wa vanhu i n'wi yisa ngomeni handle ka mpfumelelo kusuka eka vatswari va yena hi ndlela yoleyo um loko o tshika a fika a hlangana na swin'wana kwele ivi a hundza misaveni hinkwaswo hambi u tindlenge ti ri a wu nga a wu na mhaka na swona a wu nga swi rivali um swi ta tshama swa ha ri na wena eh timhaka to toleto eh, se i xin'wana swa leswi kumbexani eh a ku fanele ku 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 langutiwa yona ku ya emahlweni nongonoko afrika wa vulavula hi le ka munghana lonene fm makomba ndlela i 12 timinete ntsena yi nga se ba awara ya 13 nongonoko ya afrika wa vulavula hi ku haxela wona thwi eh, kusuka la a studio 4a a polokwane hi ri na ku pfumela ku ri kwalaho nga kona u yime ku lungha hi ndlela yaleyo hi lava ku ya ka va contralesa hi vo hi lava ku ya twa ku va ri yini loko xiyimo xi te tani ka nongonoko afrika wa vulavula hi bula na vona um endzhaku ka loko hi ta va hi hundzela Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Loko dyambu ri xa, va ka n'wina va hleketa ku ri u fanele u u tisa something etafuleni, a wu koti ku tisa xumu. Se va gina va hela matimba, ivi va tikuma va nghena ka swilo leswi va fanele va nga nghenangi ka swona. Ende u vulavula ntiyiso Mister la nga vulavula. Ti-client to tala ta mina laha Bootpet i i swikhalabyana swa swihlanganyana hi mhaka swilo leswi va swi dyaka. Ene loko o ze a a hambana na mati a hambana na swakudya, a se yi chayile. A mi nge n'wi koti ku n'wi vuyisa patwini munhu yaloye. Ku sukela kwalano Bootpet, swilo leswi swa dlaya swilo leswi va nge ti-vital organs, ku nga byongo, ku nga mbilu, ku nga mahawu ku nga tisu na xivindzi munhu yaloye swi u beka ku khalabya because swilo leswiya swi le ku dyeni ka swilo leswi ka age leyi nga ka yona a swi fanele swi nga dyi yona a swi zi swi la ku a swi zi swi la ku hlahluveriwa sweswo tisiwa loyi wolowo ni nga wu veka a rivaleni wu ku pha miri loko munhu o za a hambana na yini na mati a hambana na mati na swaku na vuswa Israel a ka ha ri na mufana kwalano mi vula yini ku hambana na mati na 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 swakudya Gutad miri wu lava ku hlambiwa u kota ku pfula swimbhovani swa muzimba swi hefemula khwiri hi ntumbuluko Xikwembu xi endle ku va na ndlala that's why munhu u fanele a va na trimili a yi chuziwi ndlala a yi optional a yi fambi kha yi lavalaviwa yi kona yi tshama yi ri kona loko munhu o za a twa ndlala a kondzelela ku ri swi antswa ni nga dyi vuswa ni nwa kumbe ni dzaha Hayi be. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. La a hi sukeli mhaka njhe, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Hi yo mhaka ya ka Kgoši Mokoena. Hi bula na vona laha hi lava ku languta ka timhaka ta nguva leyi ya ngoma na ku tlhakisiwa ka vana. eh na mafu lama ma humelelaka eh hi ndlela yeleyo tabezi ta nhlekani mi amukeleli ka munghana lonene Hi khensile muhaxi wa me hi ni xaveta ni vayingiseri va hina va munghana lonene eh ni mi vonini mi tsake ngo la mbombela la ma ha ri kwalaya Hey, tlhawe malehe ngopfu ya ri koko kokwana mara se hetile no na khensa na khensa swinene ndaba ezita hi leyi mhaka mani ku na timhaka tinharhu leti hi lavaka ku kumbexana hi vulavula hi toho tanihi contralesa kumbexana mi nga hi pfuna hi ku hi n'we vinyi va ndhavuko lowuwani ku na xiphiqo xa ku loko ze ku sungula nguva ya ngoma vana va hundza misaveni hambileswi swi nga talangiki ngopfu hala swifundeni swa mpumalanga limpopo swi nga tala ngopfu vo eastern cape kambe vana i vana eh xa vumbirhi hi sweswiya swa ku tlhakisiwa xa vunharhu hi sweswi swa ku va ku biwa ngoma vanhu va ri ha mpfumelelo a hi sunguleni hi leya ya mafu leyi swa tsandza ku ma hela Eish kokwana i tingana i tingana leti ni nga na toho hambi ndzi vulavula na wena sweswi um khalanga ndzi ni tingana ngopfu hileswaku e vanhu a va yingisi hi vule khale hi ku eEastern Cape ku ni challenge leyikulu ngopfu ene onge n'waka ni n'waka e vanhu va koho loko va vutisa va ri hayi hi ta endla swo karhi kambe swa va tsandza nkulu wa munhu a hi pfumeleli swa Eastern Cape kahle kahle i solution i yin'we ntsena leyi nga kona swo lava njhe government eh a ta a hi vutisa hi ta ku Eastern Cape ingoma a yi suspendiwe for min'wakanyana kumbe va nga pfuleka tinhloko leti hileswaku swa ku ngoma va endlisa kwini a hi swi tivi u ya va Limpopo vo Mpumalanga North West a swi kona leswi kambe e vana va hi va hi siya ene swi hi khomi kahle hi ri contralesa nkulu wa muti swi nga va swi vula ku tanihi contralesa a mi na nchumu mi nga xi endlaku mi ta rindzela ku twa ku mfumo wu ri yini Leswi nga swi endla nkulu wa munhu i ku ripota eka lava va nawu because hi ri contralesa hi ri vanhu hi nge swi koti ku ya hi ya tsimba vanhu hi va bohelela kambe hi rilaya ngopfu eka nawu swa ku loko hi ripotile vo va teka goza swa ku munhu a twiswa ku vava hambi sweswi se hi ripotile swi ni tsakisaka hi mi vangoma leti ku nga na mhangu koho se va khomiwile um va le xitokisini tanihi vulavula sweswi leswi ni tsakisaka hi swona swaleswo kambe hambiswiritani um vutomi bya vana va hina vu fambile ene va nge he vuyi hi leswi swi hi tisa ku vava hambi va vo tsimba swi ku yini so ndi ndi ri me kokwana vhele kahle kahle um leyi ndi ndi yi vulaka hi ri contralesa hi nga swi kota swa ku loko mfumo onge wa tsandzeka ku tsimba vanhu lava the pity eh, va hi tekela matimba hi ri tihosi swa ku hi hi dilani mhaka ta ku fana leti leswi hi nga tshemba swo swo swa ku vanhu va khomiwa va yisiwa ekhota va ya tengisiwa kokwana mm. Yin'wana hi leyi ya ku tlhakisiwa ka vana a hi ka yi bula na professor Senga sweswiwani eh lava va nga mutivi tlhelo ra swa rihanyo va kombisa nxungeto wa vutomi lowu nga va koho loko mi tshika mi teka n'wana handle ka mpfumelelo loyi mi nga swi tiveki ku a nga va ri na mavabyi wahi sweswo sweswo naswo swi tikomba ongeti a swi lava ku hela hambi kwala limpopo ni vulavulaka hi koho ku na van'wana va nge le ku yi tengeni mhaka ya koho endzhaku ka loko n'wana wa khume ra malembe a tlhakisiwile mavhiki mambirhi manharhu lawa nga hundza a lava ku yisiwa ngomeni swi nga ri nawini Swa tikomba gogo leswaku um e vanhu e ngoma loko va yi ba a va ha beli swa ku va lava ku dyondzisa e vana swa ku e ndhavuko wu ri yini swa ku culture ya vona yi ri yini ku ku na xin'wana lexi va xi lavaka ene hi nge tumbeti vanhu va lave mali because hi twa leswaku vanhu va tingoma taleto leswi va swi endlaka va thola e vafana va va veka le mapatwini va ku no loko u vona mufana loyintsongo um wo n'wi khoma u ta na yena loko u n'wi tisa laha u ta kuma mali so leswiya swi dlaya ngoma swi dlaya ndhavuko ene swi endla leswaku ni vanhu lava vhele va nga va nga yi venga engoma ngopfu va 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 ni chance ya ku va va vulavula ha yo ka hi ku biha ene hi nge va soli kokwana leswaku ku endliwa ti-mistake ta ku fana leti hi ri eka vabi va tingoma ku nga yi endli leswaku u teka n'wana a ya engomeni ku nga na um permission ya mutswari wa yena kumbe ye n'wini n'wana yalweyo leswaku loko u ya engomeni a nga na eh, a nga swi lavi a yisiwa hi nkani loko se n'wana a huma kwala ngomeni u ta hakeriwa hi u ta hakeriwa hi mani ke leswaku hi ri vanhu ndabezi hi ri contraless hi nge pfumeli leswaku n'wana loyi a nga yisiwa hi ngani hi nkani engomeni a nga swi lavi a hakela mali a nge hakeli sweswo a swi boha hi ri swi tiveni vatswari va hina loko va teka n'wana wa wehe va n'wi yisa engomeni hi nkani hi ri u nga mu hakeli munhu yalweyo kokwana Nga hakeli mayini ku hey hey n'wana hey hi swoho hi swoho Ni lava hi va twisa ku vava kokwana because loko hi nga endli sweswo va nge tshiki ku teka vana va hina va nga na mpfumelelo. Kambe swi nga va swi vula yini eh, eh, ku hikokwalaho ka yini lembe na lembe hi fanele hi vulavula hi mhaka yin'we? I mani a nga ndleku yini hi ku vona ka n'wina eh, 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 Ndabezitha? Kokwana hi ri mfumo a wu tisi matimba eka vandhavezitha lava va swi kotaka eku tshinya munhu loko a honile. As long as va hi tekela matimba hi ri vandhavezitha, leswi hi nga swi kotaka hi ko ku ripota hi va byela ti hi va nyika information hinkwayo leyi nga kona. Loko e mfumo a vo hi twa va ku no eh, va Ndhavezitha mi nyiki matimba hi lawa a hi nge dlayi munhu hi nge endli nchumu kambe ha swi tiva leswaku loko munhu a a honile evukosini hi endla yini ku ni madoda ni vavasati lava va fikaka va ku wehe wa delela leswi nga swi endla hi endla leswi loko u ri xivaya hi teke xivaya hinkwaxo hi xi susa laya u ta ku twe ku vava mara as long as mfumo wu hanya leswaku vanhu va ni right loko hambiloko a honile a endle sweswo swi lava a yi khota e mfumo u mu laveka tilwara ta mahala va mu hakela hi timali ta hehe e tax ya wehe khalanga hi yo yi hakelaka vanhu lava va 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 honaka laya as long as ku na sweswo swi nga cinci e mhaka leyi yi nge heli that's why ndzi twa u yi veka kahle leswaku kasi swi ta njhani leswaku e n'waka ni n'waka hi vulavula hi mhaka yin'we kambe a phela ku cinceni swi nga cinca loko vo teka matimba va nyika vanhu Ndhavezitha yi nga va pfuna nkulu wa munhu khalanga a hi hetseleni hi leyi eh na yona leyi hi vulavula lembe na lembe Ndhavezitha leyiwani ha mi nge ni byeli swa matimba hi ku loko mo ni byela swa matimba ni ta khunguvanyeka eh eh, eh mubi wa ngoma a nga bi ngoma a nga twananangi na hosi se loko ku ve a nga bi ngoma a nga twananangi na hosi hikokwalaho ka yini ka ha ri na ku rila ka ku ku na van'wani va baku ngoma swi nga ri nawini hosi yi va endlise ku yini ka xiyimo xexo Eh sweswo kokwana u tiyisile a ku na excuse ene hi nge ku hi ku he mfumo swi ku yini yini nda swo no tsundzuka nje madara loko onge laha ka machivela laha ni tshamaka kona e munhu a nga pfuka nje va ku se u be ngoma me ni nga swi tivi ni nge miyeli ni nge yimeli mfumo lowu teki madoda hi fika laya hi fika hi susa ngoma yaleyo e vana lavaya because a va na nandzu hi ta va teka hi va yisa ka ngomeni leyi nga le nawini so ku na van'wani va Ndhavezitha a hi ringani hi matimba kokwana van'wani vhele va tshembele maphorisa ntsena voho a va na team leyi nga kona leyi nga swi kotaka ku yima va ku no hi lwela e Ndhavezitha wa hina so hi nga swi vulaka hi ri contrary leswaku va Ndhavezitha a hi ringeteni leswaku loko u ri u ri Ndhavezitha u va ni team ya leyi nga koho yi nga stand by leswaku eka xiyimo xa ku fana lexi eh munghana lonene a swi a swi a a swi humesaka hi nomu wa khalanga swi nga ha endleki because loko hi ri vanhu lava hi khonde mavoko ya mpfuno mfumo wu ta hi pfuna vhele swi nge endleki u nga pfumeli vanhu va ku delela va binkoma endhawini ya wehe u endla vezitha u nga u nga swi tivi vhele a swi endleki eh, nkulu wa munhu ho motivate eka ticolleague ta mehe leswaku va ndhavezitha a nga kona un'wana loyi a nga ku pfumelaka ndhawu ya wehe loko we n'wini u nga yi fumi nkulu wa munhu Ndhavezitha mina ni khensile ku va ni twe tlhelo rero ra ra mhaka eh yanani mahlweni mi dyela kwalomu mi nga koho mi ni xavetela premier na va MEC va voho lavantshwa va ha nuhelaka xilungu mi va byela ku va tirhela vanhu va Mpumalanga Kokwana va ku twile ni ta va byela sweswi njhe ni endleleni ndi ya e-Union Building kokwana ndi ya veka president mundzuku na kona ni ta va ndzi ri kona na yena ni ta mi byela marito ya wena ya kahle I hope a ni khumbanyanga kokwana namuntlha Khensile swinene ku dya ku engeta mi hlayisa mi hlayiseka gogo a khensa sweswo miyingisero munghana lona fm lava hi bula na vona i murhangeri ka contralesa eh Kgoši Mokwena a hi bula na vona hi kha hi langute ka timhaka leti ti ti hetelelaka ti va eh ti timhaka leti ti ti fambelanaka na ngoma ni tshemba mi swi twile eh lexi nga sala ku hi ta twa kun'we mi angula mukwini eh loko hi vuya ama ama amahungwini ya misava na ti-voice note n'we mi nga rhumela hi ta twa hi n'we loko hi vuya emahungwini ya misava ka nomboro yaleyo ya 065 744 3911 eh hi ndlela leyi na nomboro yaleyo ya ntolovelo ya 086 0002543 hi ndlela yaleyo hi ta va hi kha hi kota ku twa ku eh xiyimo xi njhani eh mina ni ri minkarhi ya ku tala loko hi kha hi nghena hi vulavula hi timhaka eh a ni tivi ku hikokwalaho ka yini hi kota ku vula timhaka kambe hi nga vuli mavito ya hina hi ku hi xikala vito eh un'wana ni rhumele nhlamulo laha ku leswi ya xikala vito a swi vulaka a hi ntiyiso eh hi lebyi vumbhoni Se xiphiqo i ku a ni swi tivi ku xikalavito i vula hi leswi ni nyikiwaka vumbhoni bya swona kumbe i vulavula hi swin'wana na. Se loko a ma vula mavito mi ku hi mi phete. Xiphiqo hi lexi. Se va swikalavito. E swi vula ku na ku mi wela ka va lava veke va chava. Kambe hambiswiritano a hi pfumeleni ku um sweswi ya kuma wonge misava hi lawa ya landzela na tatana Hlulani Fanuel Magaisa. Gaisa? Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Ahee botpet na muhumelerisi ncindani a mhaka leyi mi nga yi hlaya leya swigururu leswi nga laha ka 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 yena ka sikhopo laha eish about 3 weeks back a ni ri kaya a swi ni humelerini swi ni moxile ngopfu leswiya swi wrong swilo leswi va nga swi endla laha swi fana na tihampu leti nga ndliwa le ka mamayila le loko kha ya va sikhopo 37 wa tihampu swi fana na sweswiyani ni zame ku swi hlayela ndzeni karhala swi tele swilo leswiya it's wrong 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 hayi hi le ku moxekeriweni swinene swa vava botpet. Ahee minjhani boti Pat Kalanga mina ni lava ku ta nghena ka leya ka Matlala le leya ka Matlala swi so n'wana a va n'wi teki va va n'wi welisa hayi a hi swona loko vana va yile ka Matlala un'wana wa munghana wa kona a nga yangi ka Matlala loko va ri le ka Matlala le wa swi navela ku ya mi ta vona hambi ko va le kwihi kwihi u ta ya ka Matlala a famba hi yexe a fika a nghena loko se u fikile u nghena va ku welisa sweswi swo taniya a ngo yo khomiwa hala ka hina vakhomi mi ta twa va ku a u tile a ri yexe n'wana hi loyi kona swin'wana swi n'wi vitanaka u ta famba ende a nge lahleki u ta za a fika straight a nghena loko se a nghenile a vo lo n'wi khoma va n'wi welisa va khomi hala ka hina a swi kona swilo sweswo a hi ti matikweni ma van'wani hala ka hina u khomi n'wana o ya hi yexe a nga vitaniwangi o ti fambela hi yexe a ku ni ya ka matlala ende a nge ze a lela mi ta n'wi vona se a ngheni ka matlala loko se u nghena va ku welisa a ni se u nghenile a va khomi munhu hala ka hina na ku yini yini a swi kona sweswo. Hayi hayi i xikalavito heyi hayi swa swa endleka swinene swa endleka kuma ku vana va tekiwa va yisiwa ngomeni mutswari va nga twanananga na yena u kuma ku vo tekiwa njhe vafana njhe va fambana hi ngomeni so swi tlhe swi ya swi ya hlupha hikuva a ku nga ri swilo leswi mutswari a tiyimisele ku swi ta endleka se swi ya hlupha hi sayiti ra timali se sweswi e mingoma ya durha sweswi ya durha kwalomu ka ma 2000 something ku hakela ntsena ni nga hlayi na leswin'wanyana loko a vuya na swin'wana na swin'wanyana so eyi hayi man a swi stop-i swilo leswiwani a swi stop-i tihosi a va endlenyana xinawani va kombela ka mfumo va endlanyana xinawani xa ku va tshinya vanhu lava swi endlaka swilo sweswoleswo muhaxi inkomu. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. A va ku a ku a ku ha dyiwi makenya hosi yi nga swi tivi sweswi vanhu vo ti endlela mi gcine rini ku teka nandzu wa mabanga ku va kume vanhu va va karhi va tsema tihunyi va siya mabanga nyama vanhu se va pfumeleriwile tinecha ka ha ri hava a hi ri na lava vo nyama yi ndlhuli hi swin'wana swo ka swa swi nghenisa mali se sweswi timovha vo nyikiwa mahala xi lexi va rilaka xo ku vo va nga endla mistake ene mistake leyi loko va ka va byela ku wa xin'wana na xin'wana hi ta va ka democracy mi ta xi endla mahala ku va munhu a nga ta mi vutisa swo karhi se ku ta pfuka munhu a ya toyitoyi a ri hosi ne ai ai mina swi kumiwa khuza njhani vana va xikolo kwa tikweni leri mi nga ta kumeka mi ri ka rona loko u sungula n'wina mi ya ku toyitoyini Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi laha hi nga kona miyingiselo Munghana Lonene FM ya i 11 timinete ntsena ku bila awara ya 13 i nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi vuyile ka xiphemu xa vumbirhi xa nongonoko a hi koti miyingiselo wa mehe a hi wu veki nkarhi lowu hi ku hi ta bula na lava timhaka ta magondzo na mintirho ya vaaki va va kombisa ku timhaka ta ku a-e a va le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula hi swoho eh hi ndlela yaleyo se hi mhaka yo yaleyo eh a hi koti ku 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 vulavula na vona eh, a hi va rhambili hi timhaka tetiya ta ti-rumble stripes letiya eh, se siya mi nge i guruguru Ku swi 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 ma leswi swi nga vekisiwa xiswona a swi maendlelo ya ku ha wona eh na ku eh swi hetelela swi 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 hambana na na xikongomelo hikuva vanhu va le ku rileni hikuva timovha ta voho ti ka ti tshoveka eh hi ndlela yaleyo kambe kumbexani siku rin'wana hi ta ze hi va kuma eh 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 yi ta hetelela eh ku ku va va swi tekela nhlokweni mina hi mina eh Samuel Maluleke wa la a Esland Park eh mhaka ya pato ra ka Sekgopo ya vava hina vo kholwa Joni hi lo hlamala siku rin'wana loko hi fika lahaya hi kuma ku heyi a ku fambeki onge a va lwa na hina va timovha vanhu lavaya eh va nga endla swilo leswiya eh lava va nga endla swona a va fanele va kumeka va ta hi pfuna hi hi ku hikokwalaho ka yini va endle hi ndlela liya mm. ti-rumble strips ta ndliwa kumbe stripes ta ndliwa eh ti nga ti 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 fambeka loko wo veki famba noto noto manitwa noto hi ku kumbexani naswona yi ta va yo gi gi i nga ri wo chika switepisi loko wo famba xikarhi ka noto ku ya ka 40 yi tshovekile movha se i fanele i hundza ya famba mani 80 patu ri ri famba 60 a swi vulavuli se tata ntiva va vulavuli namuntlha kambe lava va vulavulaka va ta kambe lava va vulavulaka va tata siku rin'wana hi ta twa ku vo va ri yini hi mhaka leyi hi bulaka hi yona 0860002543 hi ndlela leyi muhaxi eh, minjhani swilo leswiya swa eh, swintshabyani swi endla tinghozi ngopfu la ka dzumeri eh, vanhu lava nga ti endla va tikomba ku ri vuswikoti va hava a ni eh, a ni tithenda va nyikana hi vuxaka phela ntirho wun'wana na wun'wana wu wu na xipikitere se lowu wa le giyani wa hlamarisa i diza khoza ka ndhambi futhi ta ka ndhambi ti ti speed humps ti speed humps ti xin'wana xi hluphaka i ku loko ti nga ri na swikoweto swa kahle hi laha ku va ku ri na xiphiqo kambe loko ti ri na swikoweto mi mi lemukisa vanhu a ha ta ku hey laha ku na speed hump oh a swi hluphi leswiya kambe a hi ku twi mingiselo wa mehe ku hi angula u ku yini un'wana mingiseri loyi nhlekani Ahe ahe khalani. Papa. Ya ngikhuluma na Sonza Rintanda Belvedere. Ahe bote. Ya ni n'wana xiphiqo na Kruger National Park. Ku endleka yini Kruger National Park? Ya Kruger National Park la yi nga hi trainer hi 2014 and 15. Eh still va byela ku hi le ka waiting list and na sweswi va busy va la ku ya trainer ma-ranger man'wana. Se hi lava ku kombela ku pfuniwa ku swipepe leswi nga swi famba hi swi fambile hi yile ka H_R lava helaka va hi byela makumba ku a va hi tivi loko va ku a va hi tivi um a swi hi khomi kahle hi van'wanyana hi mhaka ku swi tele leswi nga swi endla pasi loko hi endla ma-practical e-e a hi sunguriseni ni lava ta va ku loko ni lava eh futhi lava swi nga endla ni nga va lavi hikuva i van'wana va lava hi yingiselaka swinene tatana Ike Phahla eh, eh kusuka ka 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 xiyenge xa vuhlanganisi a Kruger National Park eh ni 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 kombela ku mi ni swi hlamusela kahle n'wina hi 2015 mi yili mi yandla yini a KNP okay 2015 a hi ri swichudeni la Witbank College eh ku ri Josani na Sukhuza leti nga na nhlangano yeah va lava ma-ranger eh ka 3 years va lava 9 wa vona se yini ya ya trainer hikanene ka ma-selection hi va ni rin'wana wa ku ni wela laha ka lava va yi na yi ya vona se na sweswi yo tshama a va hi tekanga kambe laha mi dyondza ko laha mi dyondza ko a mi dyondzisa hi hi nikisanani a mi dyondzisa hi Kruger National Park ya hi Kruger National Park a a a mi ngo loya a mi ngo loya mi ya mi ya apply mi dyondza ku fana na machudeni loko va ya dyondza Hoxani College kumbe swin'wana e-e okay a ku nga timhaka ta ku ta community ku ya le va ku va lava le Tlhoma Ranch a 3 years eh se hi kanene ya trainer hi un'wana a ku hi qualifyini la ka training ka ya volley ya se va tlhela va khipa post futhi 2017 hi ya futhi hi mhaka ku a hi ri ka waiting list hi ya a swi va hi tlhelisa va ku n'we mi le ka waiting list na sweswi va khipa tin'wani se ha ri ka waiting list mara a ni ri i ti-post ta yini a hi ti-post ta a hi leto train a hi leto thola seni eh yini ka teke hinkwato ta kwala ku thola va teka vanhu ndzhaku ka hi ku va byela ku hi le ka waiting list oh ku traina ma-ranger man'wani ka Skukuza sweswi ni vulavulaka ku hume post tin'wani i leyo yo tshama ku sukela 2014 and 15 hi ri ka waiting list tirhisela ngopfu loko hi ri ka Skukuza loko swa koteka ku swi hlamusela kwala moyeni a ndzi swi hlamusela but ni tshemba wa swi nge koteki leswi nga fika okay no ni mi twile buti wa mina ya ri student khala a fanele hi attende ti-court ta le Kruger National Park eh mara va hi byela ku a va hi cinca sweswi eh eh loko vo swa koteka ku nga swi vula a ni to swi vula mara swo ka sensitive ngopfu hayi no leyi mhaka nkulu ni tshemba yi twakarile hi ta twa ku va va KNP va ri yini eh vanhu vo fana na va tatana eh Ike Phahla va yingisela nongonoko lowu kumbexana va ta va ta hi pfuna ku twisisa ku hi yisa ku yini mahlweni loko xiyimo xi te tano a ni nga khensa ngopfu khala no nkomu papa khensa swinene mi te mi le kwihi kambe a a a a velevedia a velevedia la ku tshama ka jana la mulunga hi a ya tsema tsema foni ya n'wina kama ni mi twile ku eh, mi mi ri mi le kwihi a velevedia velfardin ya hi laha va nga koho va nge va vilerila eh buti ike na swi tiva ku n'wina mi mi tala ku va mi ri kona handle ka loko ri swin'wana swi mi kavanyetini namuntlha mi kona eh va ri va rila va va training eh sukisela 2014 15 va tshembisiwa ku ku ta ku ta va na swa n'wanchumu kambe a swi hetelelangi swi va kona se n'we mi ri yini 0860002543 i makume mbirhi timinete ntsena yi beli awara ya n'we eka nongonoko afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela a hi amukeleni un'wana mingiseri loyi nhlekani Eh, na vaxona papa swilo swo hlupheka leswi loko mo swi languta mi nga jahangi sivara wa mina ingaku swa tswaleriwa mi kuma ku munhu i tirhe malembe mo talo mara i tshama a karhi a ri ku kombeleni a nga ri na futa ni ku va ku ndleke yini a ingaku i rimbewu ra koho ra ndyangu wolowo that's why na khale a va vula ku na miti yin'wana ku a ku tekiwe i ku ha me ni ta swi kota vo ka va nga khomeleli mahalu lava tekaku laya me ni ta khomelela mahalu a hanci ni ta o swi tlhela swi fika swi ku ndleli na 3 months a ni ta hi xikongomelo xa ku hlamula leya ngoma hi ku tanihiloko ni dyile vuswa sivara wa mina n'wa ma swi tiva ku ni dyile vuswa na n'wa ni dyile vuswa Ni dye hi 1971 eka mabyala wa ka Xitachi. Ni nga ku hlamula leyi ya ku ku na ku tlhakisa. Ya. Vana a vana va wu landzeleli nawu. Ma tiva milawu loko yi ri kona yi nga landzeleriwi. Mara lexi ni nga xi dyondza ngopfu e-e not mara kambe lexi ni nga xi dyondza ngopfu vanhu a va ndla ku futa minkarhi yo tala loko ni va xiyaxiyile ni hleketa na loko na ha ri phorisa a va yingiseli rhediyo. Ku na vanhu van'wana a va vileli hi ntumbuluko ku na radio ku na lexi xa mahungu yena wo hanya vanhu lava endlaka swilo leswi ka swi nga kahle va nga landzeleli nawu a va yingiseli radio loko a va yingisela radio swi ni ka mi swi vulavulaka na ku pfa va ya tikhoto leti ku hubyeni ta hina leyi A swi arisiwi ku i ya tshama i yingisela ka ti-period ta tikhoto sweswi nga kwala va Saselamani na leti nga kwala va Waterval. Loko va nyika munhu xigwevo i ta swi vona ku munhu luya i nga tshama i n'wi khoma ka nkavele a be munhu kumbe a hise yindlu a ku fambi ya ni khomisa ni ta ku bantitela i tlhela a suka a tsutsuma loko a va na vhele. Se leswa ngoma leswi heyi mina ni lo pfuna hi ku a ni ti tseme hi nexe kerekeni mufana wa mina i ye ngomeni a suka hi one vafana loko va ka va huwa swin'we va navetana sivara a wu yimile ngoma ya ka bungeni wa xiyimo xa le henhla ene a hi lovelangi hi munhu ni ku bela mavoko na sweswi nkulu ngoma leyi a yimisiwe hi chief bungeni Oh, loko ni kuma foni hi one loko ri ta kuxeni ni fonela hi un'wana wa vo bya ka bungeni i kwale ku komba a ku ri na swilo swa professionalism le ka ka ngoma ya ka bungeni a ku hayi mfanelo wa wena ke mayana i haleni ni ku hayi Ni heta ku khiya gede ya mina la mutini a nga kona mfana loyi i le ndlwini. Ivi mfana loyi va n'wi vitana va n'wi vitana ni twa rito loko no languta gede ni kuma na pfarise sweswiya laha a nga huma kona a lwela yini ku a kumeka na yena a vitaniwa hi vito ra ku i dye ngoma ku fana na van'wanyana. Va ku Masenyana. Va ku Masenyana yena u ya dya ti dya kahle ku ye mayana se xin'wana ni tiva ka va vulavula kwalani professor loko ngoma yi ta yi hunguteka matimba yi ndla leswi ndlaku swona ku hlaya ka ka ndhawu ta mudavula a mina loko ni pfala ngoma ya ka nkavele ni wu pfale hi nexe va ni zonda ku munhu lowo leha wo mala ka bungeni ya nga pfala ngoma kasi a yi nga ri na maphepha ngoma leyi ya ka nkavele na sweswi na ha byela vanhu va ka nkavele ngoma leyi ni nga mi pfalela yona na ha tirha kwala Sasamela police station ni nga yi zondi a yi nga ri nawini kambe loko kambe loko kambe loko yi kha yi pfuriwe ka nkavele a ku na hosi ka nkavele vuhosi bya laha ka nkavele byi famba hi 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 4 years ku na ku na ku na bevula ku na makhuvele ku nga tlhavini block C ku na laha B ka mafenya ku na le ka nkavele va hisela va hinkwavo tihosi letiya ti tirhisa tribal office leyi nga le ka makhuvele leyi n'wina mi nge vo tala va nge le block C eh se vanhu lavaya loko biwa ngoma laya loya nkavele luya lowu a wu bile a ba hi matimba ya yena swi nga sayiniwangi a ti a tiphepheni ta tribal leyi va yi tirhisaka va hlangana na ku va ri mune a ni ma vona ku kumbe lava ku bevula swilo swa bevula tshama swi ri kahle minkarhi yo tala na lava ku mikharhi bya makhuvele mm. se lowa ka nkavele u kumeka a wu le nawini ene loko ni wu dlaya ni wu pfala ni a ni rhangela crime prevention mata ku vana lava se va hlupheka va yisiwa kwini va yisiwa ka ngoma yin'wana ya le kule le ka xikundu leyi mm. se leswiya tihosi a ti teki vutihlamuleri ka swa ngoma ene engomeni ya ntiyiso a wu yi nga dyangi vuswa hi ku mina minkarhi leyi a ni tirha saselamana ku ri na tingoma ta mina to tala ngo a ni ti rhangela eka makuleke ni yi rhangeli ya ka xikundu ni yi rhangeli ni yi le kwala ntlhaveni a ku ri na phorisa rin'wana ri lo hi siya ri nga yangi ngomeni a ni nga swi tivi a va ri vambirhi ni ye ni ya swi kuma xihundleni ku hayi va teka ti-leave minkarhi liyani a va ndla kahle hi tin'hweti letiya va teka ti-leave ni ye ni ya swi kuma ku o a va dyangi vuswa ene se vana vana vakulukumba ngopfu vanhu lavaya se swi heta swi va pfuna swi va pfuna yini na angomeni loko i nga dyangi vuswa a wu ngheni i huma a ti nghena tinese mara lava nga ya angomeni eka tihogo letiya ta mina ni tivaka toho hi ku mina ni swi tivisa sweswo ku loko wo nghena laha ya ku luma loko ri ku a wu nghenangi wena a wu dyangi vuswa ene timhaka ta ku a wu wa laheriwa laha i ya na xibedhlele leswi a ni yima na vona ntsena ka xitatimende xa ku ya na xibedhlele ku sungula i nga si ya le ngomeni mara ku timhaka ta ku lahela mina munghana wa mina ma va tiva n'wina ku tatana matumba matumba lava nga avangani la mm. na tatana mthavatshindi va vise madlala ni ri na vona sweswi ene ni ta ka ni ya kamba madlala ya kona yi kona ya mune na ku hala ka ndhengendza sweswi ni vulavulaka na n'wina um ku lahela loko munhu a vulavulaka a ku tirhi ku lahela leyi ku tirha ngoma Mm, I'm sure mi ni tirhisiwa mm, mi nga ta ku lahela a a a a swi lavi pet khala a nga swi lavi peluka swi ya hi tatana Matumba na tatana Mthavatshindi ku va laherisa ku yini mara xona xitsundzuxo xa kahle ku vanhu va rhanga va ya swibedhlele va ya yimba va ta yimba ra vumbirhi nyametweni ni mi twile sivara mara mi byela vatukulu va mina ngoma a ku yiweni loko yiwa ngoma hi ya ximasiku lama hi ku ximasiku lama xi lava ku nghenisa na tidokodela kambe munhu loyi a ka nga yimbangiki ngomeni a ni kombela ku va nga yi va tele va nga yimbangiki mara va nga yi le 100 100 0860002543 loyiwani ri ni kombela ku ni nga vi na vito ni xikala vito pato ra ka swihopo eh ri ni karhate ngopfu ni vuye tolo a ni mukise vana for school holiday ku fika kwala a joni eh movha wu tshovekile ni vula sweswi ni fanele ni hambana na 4000 rand hi mhaka ya ti-rumble strips letiya ma swi vona mm. ene ene swin'wana swa leswi ma swi tiva njhe maafrika-dzonga ma swi tiva ku loko movha ya wena yo fika yi tshoveka kumbe yi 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 phateka rhimi kumbe yi wa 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 endla xikoxo ka mfumo hi pothole apatwini e wa endla xikoxo ka mfumo i va rihisa va ku hakela mali ku hikokwalaho ka yini va ku fambise patwini handle ka loko kumbexani ku ri na hi yo mhaka mi vona va pfa va vekela tibodo kun'wana va tsala va ku potholes i wa ya koxa va ku va ku nyika mali ya ku movha wu yi tshovekile swa pfumeleriwa sweswo se ni tshemba na sweswi swa ti-rumble strips leti loko ti mi tshovela loko mo va na vumbhoni bya ku hi to ti nga mi tshovela koxani mali e kumbexana hi ta kuma swin'wana un'wana mingiseri loyi nhlekani tata mpewu papa mpfuke hi valava hi ngo vona hayi kona a khensa hayi khensile ngopfu ha ka mukoki ta vuya leswi um hi ta nghena kwele hambi ho ka hi nga yanga hi ta nghena hi foni kwele ka matala mara mina ni dyile vuswa eya swa foni kumbexani vanhu va swi vulavulela kwala hikuva a ni loko va nga dyangi loko hi va hlanganisa livengeyi ee se hayi ha swi twa va le ku chukachukeni i mfumo wa hlengelo hi ku loko hi vulavula hi mfumo wa hlengelo hi vulavula hi hi swilo swo fana sweswi um loko hi vulavula hi ngoma hi vulavula hi tiko hinkwaro ra South Africa kambe lexi ni hluphaku hilexaku milawu ya kona yi jika yi nga fani hikwalaho ka ku wani ka nkarhi lowu hi nga famba hi wona hina a hi ali ku nga si va na swibedhlele sweswo kambe a hi swi kota ku famba van'wana va sala se loko se hi karhi hi swi yingisa kahle ku ya hi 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 tatana Risenga hi vo va karhi va vulavula hi sweleswi ti-department ta kona ta le ngomeni swi se ti tele ngopfu se ti tele ngopfu loko ku tala ka tona loko hi karhi hi swi languta swi fambelana na mali swin'wana swiyenge swa kona leswi nghenelelaka wa swi vona ku i mali leyi a ka ha ri ku ku vaviseka hi munhu ku munhu u fanele a va hi hi ndlela leyi so a va fanele swo va swi langutaka hi ku loko mi langa swi suka ka vuhosi swi nghena ka mani swi ya nghena ka government swi ya nghena ka vaongori hinkwaswo hi ku laveka mali hi ku van'wana va va tlilema ka ka government va va nga hakeriwangi leyi va va hakeriwa ka government so hi swona leswi mi kuma ku vanhu vo tala va nghenelela a ka ha ri na xichavo na va ka mhani va nghena mara hina loko ku na ngoma ya ka mhani a wu nge ku tshuneli laha va tsala va tsala hi kuma laha va ba xirhendeletswana hi kuma laha loko mo kandziya xi xa eh, tatana pepe eh, kwa va va cinela kona vusiku lahaya tihomu ta yi six ti ta huma ta n'wita mi ta purasi ra ka manghena mi ta zama yi va tihomu tin'wana mi ya mi ya riha hi tona kwe so va ta zama se va ta zama ku hlamusela ku ku na swin'wana swa hloniphiwa swin'wana swi hloniphiwa phela hi nawu a serious ka mukoki laya ku fanele ku ku nga ngheni va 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 xisati leswi va nga hlamusela swo tata ri hi swona a ku lavi vanhu lava nga ya engomeni va ta va teka care hi vona lava hi ku loko ku ri ku na hina a pfumeleriwa ku un'wana a ta khomiwa kwala ku mi tluli i nawu wa ndzingano ya rimbewu tata njaho na vatwa ene ni ta va lava ndzani wa kuma siku rin'wanyana ku ri ku munhu a nga tlulanga mm. eh, hi swi twile hi ta kwini hi to dlawela sakeni swi lulamile saka himpela saka munhu vanhu a fela sake 0860002543 mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ya ta yimise kwini tatana hlulani Fanuel Magaisa hi lawa. Timhaka leti hisaka. U tikuma ntsena eka Afrika wa Vulavula. Mi nge ni mi byela ku swo fana sweswiya swi nga humelela kwalaya ka halahala hi leswi nga humelela kwalaya ka Skhusesa. Mara ni mi byela ni tiyisile A vo ku a vo ndla yini? A vo ndla yini? A vo ndla kwatsa sweswiya swa le ka halahala. A swa ka halahala ivi la swi ri swintsongo. Leswiya swi endliwaku le, eh, swa ka halahala a ni nga ka va sele nyana hi swibemburukwana a swi antswa nyana. Lavaya va le a vo sala na na suti ya ntumbuluko. Swihlangi swi kha swi khangela, vanhu lavakulu va khangela, van'wani va bana mavoko, van'wani hi ku tsakela sweswi va swi tsakerisaka swona. A swi chavisa khalanga. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hikwalaho xa thwi Xitsonga xa nhlawulo ku sungula nhlekani lowu 33 timinete ntsena ku bile awara ya 12 ya 13 e ti twile nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 e na tatana Hlulani Fanuel Magaisa wena u ri yini ke a hi ku tumingiselo wa mina 0860 002543 a ku twi ku n'wangulo wa wena wu ri yini eh hi ndlela yole a hi kambeni loko hi ri na munhu la nhlekani mi amukeleka munghana lonene eh swi tikomba ni nga ri na munhu laha a hi tweneni 0860002543 i nongonoko afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela eh a hi ku twi ku n'wangulo wa wena wo ri yini eh hi ndlela yoleyo eh ku yisa emahlweni eh ku kota ku hi ta kota ku va hi twa ku tlhelo ra wena mhaka eh hi ri ngopfungopfu loko hi languteka timhaka leti hi nga ka tona eh nhlekani lowuwani eh hi ku hambanahambana ka tona kusuka ka mhaka ya ku buwa ka ngoma ku ya ka mhaka ya leyi yi hetelelaka yi va koho eh ya eh magondzo lama ma nga koho kun'we mi angula mi ku yini mi khome yini eh sweswo hinkwaswo hi swo swi nga ta endla leswaku hi kota ku twa tlhelo rin'wana ra n'wina hi ndlela yoleyo Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ivi dokodela Kutsi va sama va ku eyi yona yi nga va kahle kambe xiphiqo xa hina i ku ku fika sweswiwani a hi se swi tiva ku timali ti ta fika ti huma kwihi ni hela kwalaho hi ta swi vona loko hi tlula bridge bp swi tele ngopfu leswi va nga byeli ku mali hi ta yi kuma kwini hi ta swi vona loko hi fika kwele nambyeni ku hi tlula njhani sweswo va nga swi nga vi na xisaka xa rhayisi bp a xi bihangi mara loko xo swekiwa wrong ku ta huma mbodza ku ri hi ku hi laha nga sweka nga sweka wrong nawu wa NHI wu kahle bp matiko hinkwawo ma yi tirhi mo tala mo ni nga ni nga ku matiko hinkwawo matiko yo tala ya yi tirhisa ni ya yi tirhisa kahle Hina swa onhaka loko ku ri hi ku musweki wa xona xisakana lexi i ta sweka mbodza. Vatirhisi va nawu lowu wa NHI loko vo ka va nga wu implement kahle wu fambelana ni tiva nyika xikombiso ya rough for an example. Yeah. I ntiyiso ku ta huma mbodza. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Makume ntlhanu timinete ntsena yi nga se ba awara ya mbirhi i nongonoko afrika wa vulavula hi le ka munghana lona fm makomba ndlela un'wana miyingiseri hi loyi nhleka Khalanga aye papa minjhani hi pfukile minjhani buti wa mina hi pfukile i bishop la ka n'wamitro ahe bishop eh eh khalanga i bishop i bishop njhani ayi hi ku hi ta vhe swi lulamisa swi vhe swi hela i bishop njhani i bishop hi ku i mfundhisi kumbe bishop hi vito Ah, i i bishop hi vito swi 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 kuma na ku eh ni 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 n'wana wa Xikwembu hala tlhelo Se swi ya kwale vito ri landzelerile ye ah vito ri landzelerile butted inkomu bishop emirini n'we eh me a ni la ku yi languta hi sayiti rin'wanyana leya nghoma butted leya ku tlhakisiwa ka vana ya eh ni yi languta ni langute ka sayiti ra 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 vupfumeri because eh hi sayiti rin'wanyana mi kuma ku a swi pfumeleleki eh especially ka sayiti ra vupfumeri a swi a hi swilo leswi swi fambisanaka na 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 kereke kumbe ya xikreste that's why mi kuma ku ka tikereke tin'wanyana loko n'wana a ye ngomeni va hetelela va va tsema vatswari va va yimisa for nkarhinyana butete so eh eh lexi xi ni xi xi ni vavaku hi sayiti ra ngoma loko ku ri swibedhlele a swi koteki n'wana a nga tikuma a humelele xibedhlele eh xibedhlele xi n'wi luma sweswi mi nga swi vurisa swoho va ku hayi hi ku i fikile va ta n'wi operate ende le angomeni leyi a wo fika i humelela ku na le gate-ini ende gate leyi yi le kule na na le vanhu lava va nga tshama kona lori i va a nga fika laha so laha egeyitini hi laha a ku fanele ku va na milawu ku we munhu laha a nga ku heleketa i helekete hi mani so mehe la ni nga dya koho vuswa nkarhi woluwani eh a va vutisa ku i helekete hi mani loko i ta i ri na hansi ka malembe yo karhi i nga ri na munhu wa le kaya la nga ku heleketa a va nga pfumeli so swa hlam eh swa hlamarisa leswi ku why vanhu va fanekele va teka vana because eh mi kuma ku nkarhi wun'wanyana hi hi ku ya hi vupfumeri bya hina like ku fana na le ka mehe eh vana va mehe a a ni prefer ku va va nga ya ngomeni and na loko n'wana o humelela le va fanekele va vutisa ku vatswari va vona va kwihi a ku fanekele maybe ku va na tifomo laha hi kotaka ku va sayinela ku impela hi nyiketini permission ya ku ku fikiwa le tifomo tifomo ti kona kambe leswi mi nga le ku swi hlamuseriseni swona na mina swi ni tisela miehleketo ya ku ongeti eh vana lavawani kavula loko va ze va va tlhakisiwa ku va ku ri na xikongomelo xo ti vuyerisa ko karhi hi ku a ni ngo a va ta tlherisiwa swi tlhe swi nga vi nchumu ee a va ta tlherisiwa and a ni van'wanyana va va yi arguer from the point liya ya ku loko i ze i fika le loko wo ze i ta i tina a ka ha ri na ku kumbexana i nga tlhela mara mehe ni nga swi kaneta hi ku a wu fiki u humelela xikarhi ka muti i nga nghenangi hi le geyitini so Um le le ka matlala hi le mutini ku na le gate-ini yeah. gate va yi vekile le kule nyana le lero a swi nga ta humelela ku n'wana a nga nghena le xikarhi a fika le ku nga na vanhu lava a nga ndlulangi hi le gate-ini lava vutisaka swivutiso that's why mehe la ni nga ya kona um va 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 vutisile and then mehe ni tlhe ni ya na n'wana sesi wa mehe va ni vutisa because a nga ri na lonkulu wa le kaya va ni vutisa ni ri hala ndzeni va rhumela van'wanyana va vadzabi va ta va ta ni vutisa va ku ku na n'wana wa sesi wa wehe a nga a nga hala niwa a ta na se ni ku hayi luya un'wanyana a ti luya un'wanyana i n'witsongo ni ku a tlheli va n'wi tlherisa iye a ya ya xa lembe leri taka xa koho se malembe ya a ya fikile mara na me iye luya un'wanyana iye na me xikan'we luya un'wanyana iye xa lembe leri taka because a va kota ku operate hi nawu bootpet a va landzelela ku i i mani wa ka voho loyi a nga ta kota ku n'wi yimela because loko se swi ta swi ta ku mi teka n'wana mi ta expecta and phela van'wana va biwa ngoma loko n'wana a nga hakeleriwanga va n'wi teka a tshama le ka n'wini wa ngoma a up until vatswari va ze va humela va humesa mali no ka ni nga tivi ku loko se a ri le mali liya loko ku ri ku a ku ri 2000 yi remain yi va 2000 kumbe i ya a karhi a renta yi karhi yi charge va ku i rent ku fana loko va rhwala timovha bishop eh bishop ni ku twile ni ku twile bishop okay komi fambile bishop 0860002543 kandziyela sweswo mingisero munghana lona fm laha hi nga koho 0860002543 amkhensa van'wamabindzu n'wina ma ha tekaka xiboho xa ku tirhisa eh munghana lona fm na le ka afrika wa vulavula hamkhensa swinene hi ku eh kavula hi vamani handle ka n'we eh yanani mahlweni mi mi xavisa eh, mi va byela lavan'wana vo leswo yima va yima va ku he nghenani nghenani a swi tirhi ku tirha sweswi eh va twile eh va hundze hikwala va ka silinda ku tirha sweswo tani eh na n'wina endlani tani hayi na mi byela eh hi ta kota ku va mi vona mabindzu ya n'wehe ya ndlandlamuka eh ku ya emahlweni i nongonoko Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani eh ane ane enhlekani ahe ahe papa mpfukile hi pfukile mkwihi papa ha hi pfukile a khensa he website ni kombela ku khomanyana leya ngoma eh eh o i i i dyile vuswa we a wu vulavulanga ka dyangu vuswa ah no bula no bula mingiselo mina eh miri tiva kahle but e website ma tiva na ku vilela ma a ni swi tivi ku 5 years leyi taku hi ta va hi ri kwini hi xintu xa hina xa ngoma hi mhaka ya ku ni vona ingaku swinawanawani leswi swi nga ku tumbulukeni swi le ku hi dlayeleni ka xintu botpet eh hi mhaka leyi loko mo langutisa loko ku ri ku hi va na ti-doctor ti nghenaku engomeni tin'wani ti nga yangi a hi nge swi tivi ende lexi xi humelelaka hi lexin'wana i ku reason ya ngoma a ku ri yini kusuka ku sunguleni yi fanele yi langutiwa na yaleyo because a na ha voni swi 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 ta swi ta wisa value ya ngoma hi mhaka ya ku swi vula ku n'wana swa ntswa helela xibedhlele i ya ndla yini ngomeni loko ku ri ku na ti-doctor ti ta va ti ri kona e-e i dyondza milawu na yini na yini sweswiya Ah, ya, ya milawu a yi twa xikongomelo nkulu xa ngoma a ku ri yini ni twe last mi vula mi ku vafana va ya ngomeni va vuya va ri majaha a ni ti hambi hi swona sweswo e e a ku ri ku khupukisa majaha vafana va vuya va ri majaha va vuya va ri majaha swi tikombi swi tikombi nga ku sweswi um va ta khuphuka va ri majaha hi ku ni twe ni twe va vulavula mhaka ya ku swi ta va swi ri kahle ku n'wana a ya a rhange a ya exibedhlele ma swi vona a ni ngo a va a va khupuki khupukisi swona leswi n'wana va a mi swi vekisa swona se va khuphuka already se va ri majaha va rhange va endla eh va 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 ri vafana na kwale a ni va va nga yi dyondzanga milawu he botpet he botpet swi swilo swo va ku cinceni a hi pfumeleni ku xa hina xi le ku mbombomeleni because of swilo swi le ku cinceni khale a swi nga ri kona sweswo ku ku ta ta ma-doctor swi ku yini sweswi ma swi twa ku na na doctor o ka nga yimbangi a nga swi kota ku nghena swi vula ku na mina loko ni ri papa n'wana wa mina a ri leni ni nga swi kota ku ya na n'wi pfuxela hambi ni nga yimbangi kambe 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 xin'wana xivutiso lexi xi nga hetelela ku xi va kona i ku kavula loko hi kha hi languta ka yona ngoma yaleyi ku ya a, ku ya amahlweni sweswi mi nge xintu xi ta hela kahle kahle i xintu xa hina hi vulavulaka ririmi leri hi ku nga ra hi xa hina hi ku hi xa hina hi ku ririmi leri ntsena. Na va lava kona van'wana na vona va swi tirhisisaka xisweswi na vona se ti-doctor ti va nghenerile. A hi ali bot. E-e ni vula ku mara i ntumbuluko wa hina ke ku ku va na ngoma. Ni lava ku tlula hikokwalaho ka yini hikokwalaho ka yini mubi wa ngoma a vitaniwa mayini ku nga vito ra Xivhenda? No, kwalano ni nga ni nga swi tivi ngopfu mara xikongomelo nkulu laha ku na swilo leswi a swi lava ku fikeleriwa loko ku tumbuluxiwa mhaka ya ku va ku va na ngoma. Se lava va nga kha va khalenyana loko ku va ha ri kona a va hi byeli ku xikongomelo nkulu a ku lava ku fikeleriwa yini lexi sweswiwa swi tikomba ku nga a hi nge he fikeleli swona. Kambe kambe swi ta tlhela swi tlhelela kwalaya ka ku hi lava ku tiva ku kahle kahle hi ntumbuluko wa rixaka leriwani eh a hi ri na yona a hi na yona ngoma na hi ku hikokwalaho ka yini n'anga leyi tirhaka ku ba ngoma va ku i mayini swi nga endleka mi kuma ku hina ho va hava vito ra ra Xitsonga ra ku vitana munhu waloye a hi tivi mara me no vona ingaku xintu xa hina hayi xa mbombomela botbet ni twe muyingiseri un'wana a nghena kwalano a vulavula hi tikhomba ku kombisa ku a tikhombeni ni nge ngheni mina ni ri n'wanuna ma ni twisisa so mara hala ka hina ingaku ko tindleriwa botbet ko tindleriwa ha swi rhandza hina xintu mara a xa ha ri leswi xi fanelaka xiswona hina hi nga kula hi khe hi xi tivisa swona loko ku wa xi rhandza wa xi rhandza i vula ku na loko na loko wu tshwa hala ka va mawuwani i ta vuya i ta vona ku vafana lava vuyaka vusweni ni ri ni ri ni ri ni ta va ni ri kwalano na swinyetlana swa boha na ovorolo yin'wana na yona Ja, jazi ke Ndzi helerile boss. Ah, ni ku twini khensile Ndzi khensile boss. Inkomu. Ah, ni vone ni vone na Chindani se yi lunghisile swa jazi ni n'wi vone a ri mbale na vhiki ri nga hundza vo n'wi tlherisa kwala ntirhweni va ku se mi ngo mbala leri ra ra a ni le ku lunghiseleni ku a ni ku ya ku i nkarhi i nguva liya ya vuswa leyi va ku oh okay kambe la ntirhweni ri endla ku vanhu va hleketelela swilo swo tala kambe a mi yi twi mingiselo mi 0860 002543 a hi koti ku u angula kwini hi lo sala timinete ta 14 ntsena ku va hi fika makumu na nongonoko wa hina afrika wa vulavula i le ku vulavuleni mundzuku president va vekiwa ximfumo ivi kusuka kwalano va na madyambu ni tshemba va ta va ta vitana nhlengeletano ya vaaki ya vaaki ivi va hi byela ku va holobye va voho i va mani eh ku ni tshemba ku na n'we ku na laha mi nga jaha koho ku twa ku holobye wa laya i mani he ni vula lava mi ngo va vaaki ntsena ku fana na mina hayi n'wina mi va tithendara hayi n'wina ngo va vaaki ntsena ku na laha mi nga jaha ku twa ku laya holobye i mani a va tithendara va le ka swa vona a hi amukeleni loyi nhlekani Ahee Butete. Buti wa mina mpfukeni. Hi pfukile minjhani a swi va tithendara mulumini. A le ka xiyimo xa kahle xo nghena kwalano va ri kona kwalano mina no vula ku na lava a ni hi hi va hi langutele hi kambirhi van'wana va langutele hi ku heyi kumbexana a nga nghena tithendara ni ta ti kuma un'wana i langutele ku kumbexana hi nga kuma vukorhokeri Eh, hayi Butete ni lava ku nghena ka ngoma ni. Ya. Eh, ka ngoma ku fika ku va na problem Butete ka vatswari na le ka n'wana la yaku engomeni. Eh, ni landzeleli case yin'wana a yi ri kona lembe leri nga hela ya ya rixaka ya n'wana sesi. Ku va na problem mutswari a tshembisa n'wana ma swi vona ni. A ku ri u ta ya u ta n'wi yisa ka Matlala eka lembe leri taka. Ivi then loko ku ya fika nkarhi lowuya ku na timhaka ta kereke, timhaka ta ti-society ta kereke, swi fika swi va na problem loko swi fika ya lahaya ka ku u tshembisi n'wana ende i ntiyiso vamakwenu wa yena kumbe tin'wana ta tichomi ta yena ti yini. Mi khe mi heta mi twanana ku ri lembe leri taka hambi xo ba leyi dumaka u ta ya engomeni mara hi mhaka kereke kumbe hi mhaka ku ku na ku vuyeriwa ko karhi ka ka kereke vhele loko se hi khe hi nghena tikereke hi nghena kereke hi ku hi ya kerekeni kambe hi xitalo hi va hi khe hi lava ku vuyeriwa hi ku na hina hi humesi xo karhi na ku nkama wun'wani mi kuma ku va hemba ku nga ri hi mhaka ku hi mpelampela va lava ku n'wi yisa ngomeni va hemba hi mhaka ya ku vo lava ku huma ka yena ivi kasi ri ta fika siku leriya E so ku fika ku va na problem yo fana na yaleyo n'wana mi fika mi kuma ku a nga ho yo tsutsumela nkarhi wun'wana loko a tsutsumerile a yini kwele nguveni ku va na problem yikulu Butpet hi timhaka ta ku loko a fikile hi n'wana e i na xilondza xa ku u lava ku ya ka Matlala van'wana a va swi tivi ku ndliwa yini ka Matlala van'wana va swi tiva ku ndliwa yini ka Matlala ma ni twisisa ni so loko se ivi a twa makwenu un'wana a ku u yini swa swa vava leswiya kumbe papa Tsonga va n'wi byela ku ri u yini ka Matlala swimanimani okay va ku cindani sweswi u yini ka Matlala va byela Pet u wa na na Pet cindani. Se ma swi swa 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 n'wi tikela swinene ku ho munhu loyi ni huwaku na yena se i yini ende ku vekeni hi tshembisiwe xikan'we hi khe hi va ndlela ti-meeting hi tshama hansi na vo vana lava hi va kombisa ku ri hayi lembe leri taka hambi swo swi ku yini na vuyisa ku nga yi lembe leri kasi mo ka mi nga yimangi kahle hi xiyimo one two three majika mi ya hembe hi kereke swi va swi swi nga swi nga ha tshamisekanga that is why ni ku nkarhi wun'wani hi hina vatswari na vona vana hi fika ku hi hi ndlela nga ri vana va na xihoxo ku vekeni vana va hava xihoxo na hina vatswari a hi vi hi open ka vana va hina nametwi nametweni botomeni hi swona nametweni botomeni i tlhelo rin'wana leri muyingiseri a nga ta na rona ra nkoka swinene roro lero ra ku mahemba mi twi nga ri khotavuxika haxa wa yi nge fiki ivi yi fika Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula. Twana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Un'wana hi loyi. Enhlekani. Kalanga. Papa. Ni pfukile. Hey, hi va lava minjhani n'we? Hayi mina ni lava ku thinda ya ngoma mara ndzi vona ku khulumiwa ngopfu ya hala Limpopo se me ni ta khuluma ya hala Mpumalanga. Ya. Eh khalanga minkarhi yi cincile a ya ha fani na khale. Loko khalanga sweswiwa wo tirha Joni eh u vuya kaya u twa nkarhi wun'wani eh u ti phuzele ma Ya. Eh khalanga minkarhi yi cincile a ya ha fani na khale. Loko khalanga sweswiwa wo tirha Joni eh u vuya kaya u twa nkarhi wun'wani eh u ti phuzele madleke u la ku ndlhula hi le ngomeni u pfuxa vana u va dyondzisa milawu khale a swi pfumeleliwa mara masiku lamawa a swa ha koteki ku ku va na swilo swa ku fana se hi fanele hi pfumela ku minkarhi yi cincile ene sweswi wa vana a va ha biwi we mi nga dya mavuswa na hi nga dya mavuswa masiku khale Masiku ya khale a wu ta ku nkarhi wun'wani va ku ku na ku tivisiwa ku swa ku nkarhi wun'wani munhu wo xin'wana swin'wana a lava ku ba vana va va le ngomeni mara masiku lamawa ku na minawu leswi ka swi nga ha pfumeli leswi swa fana na sweswo hale bush haleniwa um tingoma bush a ti na yona ndhawu leyi yi vulaka ku ri ku na gede kumbe swa ku fana sweswiya a ti harini a ti harini n'wana i wa fika engomeni a nghena a nga ya ngomeni a fika a vona na ngoma Loko u swi u u swi ri tano u ri mubi wa ngoma khalanga a wu nghenisi n'wana. U fanekele u fonela vatswari ku n'wana hi lwe khalanga i hojomele ngomeni hi swi endlisa ku yini. Se mutswari a ku hi e-e n'wana a nga ngheni ngomeni a yi vonini ngoma khalanga hi nawu lowu yi va nga nyikiwa wo wa le buxu i wa tlhela a muka a ya kaya. Leswiya ve nge i ku i ku i ku i ta heta va hlangana nhloko ke a va swi vuli. A leswiya khalanga ko nga ku ku chava hi ku ko nga ku se vatswari va kumeka va chava ku n'wana a nga hlangana nhloko hi ku a ndzi ri khalanga loko hi karhi hi hanya hina valala se loko u ri na valala khalanga swa endleka va ku va swi twini va swa ku n'wana wa wena i ya nghena ka khalanga mara i tlhelini ngomeni u te wa vuya. Se loko se u kuma swa nkarhi wun'wani va tovatova na wehe va ta fika va ku hi yoho ngoma ma swi vona ko ko va ku ve ntsena ni twisisa ku ko va na ku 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 dume rito rero mara swa pfumeleleka ku ri n'wana a va yi vonile ngoma tshame na voho loko mi fonela mutswari a ku e-e ni vona ku n'wana i endle xihoxo i wa vuya kaya khalanga. Amen. Ku va ku ri eh, ku va ku ri minawunawu leyi cincacincaka sweswiwa na sweswiya la bush na loko munhu o va nga badalanga mali ya ngoma a nga a swa ha ri kona swa ku ta tshama ka n'wini wa ngoma a ze va va vatswari va yi kuma e-e a nawu a wu pfumeli sweswo n'wana i muka kaya wehe mutswari na n'wini wa ngoma ma vulavurisana ku mi badalisa ku yini loko ku ri ku ri we a wu hetisi switshembiso swa wena i na rhata ku ku teka ku yisa handle tinghoma to laha ka hosi eh i ku yisa ka hosi ku hosi hi loyi wa nawu wa wo te mehe a ni khomi n'wana mara hi loyi eh, khalanga a yi ndlhulisananga kahle se hi ta hamba vonana na hosi hi ku hi le tikweni ra hosi so minawu ya le bush khalanga yi famba kahle a yi abdikuta abdikuti n'wana la n'wana wo cela ya dya vuswa a vuya kaya swilo swi tsakile mara swi vula ku ni nge vuyi ku ri wa vuntlhanu eh, eh ni ku na ha hundzile ngomeni ni pulakile a swi pfumeleri ve ri va alela yini a ndzi ri loko u pulakile bot mi fika le se mi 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 lwisa se mi lava ku onha vana ene swa ha pfumela that's why na sweswi wa bootcat bootcat khale loko wo swi endlisa sweswe wa fika u lwisa ngomeni phela yo ya teka mbuti kumbe teka homu eh mara masiku lama u nga ha teka hi ku munhu ya pfula nandzu a ku um khalanga ngoma khalanga yi ta ni tekela a homu sweswi a ku na minawu khalanga a wa ha a wu ta ha fana khale u ti pfuka u nghena u teka timbuti ta vanhu. Mm, So a hi twisiseni ku minkarhi yi cincile, hi famba na minkarhi yo ndhavuko ha wu rhandza hi ku ntsena wu nge wu nge wu nge wu fanele wu va wa ha ri koho wu ya mahlweni. Se hi hi fanele hi landzelela mfumo milawu leyi mfumo yi nga yi veka ka nkarhi wa sweswi. Loko vadokodela va nghena swi koho swa ku Bullet mi fika n'wana a a a kombiwa ngoma a bleed-a a za a fa. Mara minkarhi ya sweswiwa loko n'wana u swi vona sweswiya loko ze ku ndlula awara i awara futhi yi tele 30 minutes u swa n'wana wa bleed u fanele se u vona ku tsutsumisa xibedhlele ku ku na va ku ti va va la mirini ya vona a va na swona leswiya swa a ndzi loko munhu a bleed ku na ti-clotting factor yi fanele yi tsutsuma yi ya pfala ngati laha se van'wani ku na a va na tona ti-clotting factor letiya so hi leswi endla swa ku tindhawu tin'wanyani va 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 loveliwa hi vawera hi ku munhu u to bleeda dyambu hinkwaro u nga swa ku munhu loyi wa swi ri ku na problem u fanele u n'wi teka u n'wi tsutsumisa xibedhlele se haleni wa loko swi vonisa sweswo u fanele u tsutsuma u n'wi teka u n'wi ku na ku haleni ku na varhangeri lava fambaka va vonela ngoma loko swi n'wana a ngheni ku na swihoxo wa va fanele ntlhana na xihoxo lexi advance ku teka n'wana a ya ngomi a ya xibedhlele swa pfumeleleka sweswo na madokodela a ku tirhisiwana na vona va koho u nga n'wi teka n'wana u n'wi tsutsumisa ka dokodela swa pfumeleka sweswo a wu ta va u nga u nga u nga onhanga ngoma i minkarhi ya koho khalanga na mitwa hileswaku ni khensa ngopfu ku va mi kote ku nghena hi ku mi kha ma ta na xifaniso xin'wana lexi eh a xi nga ri ku vulavuriweni handle ka ku va hi kha hi rilarila ku he ya kumbexani ngoma ya ha ri a ya ha fambelani na minkarhi he kumbe swi ku tluka swi ku chakala eh hi ndlela yaleyo hayi no khensa swinene mani mi ri se mara swa ndliwa na kwala bush ku loko u vuya ku dyeni vuswa i vhe yi vuya na vito Eh, ah, mavito a ku ri a ku ri ya vanhu va xikhale ah, masiku lama khale a nga ka ha na mavito ho yela ku ya ka dya vuswa hi vuswa Ah, mi fanele vuyela mavito mani he i vuya na vito va ku i mafemani i magezi A ma a ma ha ri kona a ma ri ya khale khale a nga ku na loko hi mukanyana hi kuma swi cincana sweswi sweswi ho tshama u twa ka ha cincinci ti koho na wena loko u vuya ku dyeni ka vuswa mm, mm. Ene khalanga a ni ta kombela ku mi ni mi ni tlherisa ka munhu le thekisi ku na leswi ni lava ku xeraka na n'wina oh okay na inkomo ah va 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 mi twini muhumelerisi eh va ta mi teka eh hi ta twa ku se hi onhe yini alright i timinete tingani timbirhi ntsene ku nga si ba awara ya oh, loyiwani i ri yena bongani qivi ne a nge ri eh, swi kahle leswi eh, i ntiyiso loko movha yo tshoveka eh, yi tshova hi swona swa ti-rumble stripes kumbe ti-pothole kumbe yini mi fanele mi teka swinepe yi ri kwala yi nga tshoveka koho eh mi komba na drawing ya ku movha leyi yi huma kwihi swi humelele njhani eh hi ndlela yaleyo eh ku endla leswaku mi ta kota ku va mi endla xikoxo eh loko ho endla swikoxo ne eh hi nga swi tshiki njhenjhe swilo leswi hi va koxa eh a hi ta ze hi hi a hi ta vona swin'wana mane hi hetisela hi loyi miyingiseri hi hetisela hi n'wina nhlekani ahe ahe botpet minjhani buti wa mina hi pfukile hi ngo vona hi pfukile i sambo kwala ka njhani njhani ahe papa eh he botpet leswiya swi nga endliwa le ka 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 swikhopo leni swi swi very dangerous ngopfu eh a ni karhi ni landzelelana na movha yin'wanyani nga ku munhu loyi a nga ri aware ku na swilo leswi loko a fika nghena laha swi ku gorr ni vona a huma patwini laki i ku a ku nga a hi tihampa a tlhela a vuya mara ni swi twisisa ku a swi kahle ene na mina a no sungula ku ku hlangana na swona ku a ku ri khalenyana ni nga swi tirhisa patu leriya last week mm. mara lexi ni lavaka ku vula xona ni la ta vula ku ri swi tele ngopfu swilo leswi va nga swi endlaku ku kota ku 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 ri hi nga hi nga hi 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 hakela loko hi eh, hi tshova milawu ya le patwini than leswi va nga swi endla swa ku va va dlaya vanhu hi vomu na ku onha timovha ta vanhu hi vomu loko ni vuya ka ka mbhokota ku ri na tihampa timbirhi laha tihampa leta timbirhi botpet loko mi ta mi rhelela a mi boheka ku ri mi languta hi xivoni ku a ku na traka yi taku hi xipidi ndzhaku ka n'wina always loko mo ka mi nga langutisi mi nga mi nga tikuma mi khuphuriwile why hi mhaka ya ku a va endle tihampa timbirhi leti mi kuma ku ku loko movha yi lo phazama laha ka hampa yo sungula swi vula ka leya ya mbirhi hi ku tin'wana ti ta va se ta ha yimile i fanekele a ya titlumba ende ku fe vanhu vo tala ngopfu loko mo languta statistics xa vanhu lava nga fa kusukela loko ku ta va ku ve na tihampa na loko tihampa ti nga ri kona va tele ku tlula leswi vona va ku va la ta preventa ngopfu swona mm, so mm. swi vuyelerisa ka ka ku yini na ka ku ka ku ka leswi mi ha ku heta ku swi vula swa ku koxa vanhu vo tala a va swi tivi ku ri swa koxiwa ende swa koxiwa a ku ri na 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 laya ku jikela a xi loko mi fika xiyele mi karhi mi ta mi huma eleni loko mi jikela hala a xiyele na hala kun'wana hala ti ka voko ra xinene eh tilayini leti a va ti dirowe laha a ti nga ri kahle Loko ti nga ri kahle um ni ya kuma swi ya swi ya ni pfula matihlo loko se Ai mativa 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 ni khomeleni nkarhi wu ni vondlokile kambe um kumbe mi vuya mundzuku hi ta hetisa mhaka ya n'wina. Ni khensile swinene buti wa mina. Ni ta vuya hi ta hetisa mara a ni ta vula sweswo swa ku ri a swi kahle leswiya. Ha khensa. Nakona ka humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa ya awara ya mbirhi ya hi hlangana nakambe mundzuku. Dzumba na mina a landzela na Ike Ngoveni a ni ta ka mahungu ya misava na tatana Hlulani Fanuel Makayisa. Mahungu eka.